Үтүө күнүнэн күндү биир идэлээхтэрбит, баһаалыста миэстэҕитин булан олороргутугар көрдөһөбүт уонна семинарбытын саҕалыы этибит. Бастатан туран бука баргытыгар бу туһалаах семинар буолуо диэн эрэнэбит уонна эһиги да инньэ дии санаан кэлбиккитигэр махтанабыт. Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр аналлаах суруналыыстарга аналлаах семинары аһыллыбытын ааҕыахайыҥ. Бу семинары тэрийээччи Саха Республикатын гражданскай уопсастыба институттарын сайдыытыгар министерствота уонна Саха Республикатын суруналыыстарын сойууһа. Биллэн туран, бары билэргит курдук болунньу 13 күнүгэр бэнидиэнньик күн биһиги төрөөбүт тылбыт, сурукпут-бичикпит күнэ сүрдээх киэҥник уонна быйыл уратытык бэлиэтэннэ. Элбэх улуустарга, республика киинигэр сахалыы тыллаах дьон-сэргэ мустан, тоҕуоруйан, сахалыы оһуохайдаатылар, урааҥхайдыы уруйдаатылар республикаларын. Биллэн туран, уонна элбэх интэриэһинэй тэрээһиннэр буоллулар, Аман өс күрэхтэрэ, конкурстар уонна хаамай кэрэхсэбиллээҕэ бу биһиги эйгэбитигэр бары көрбүкүт буолуо интернетинэн эҥин сахалыы таҥастаах үлэлии кэллилэр. Бу наһаа үчүгэй көстүү, ол гынан баран үгүс суруналыыстар билэҕит, Үөһээ Бүлүү улууһугар дьаһалтаҕа сахалыы таҥнан үлэлииллэр. Онон биһиги бу саха тылын эрэ төрөөбүт эрэ тылбыт күнүгэр буолбакка, өссө Саха Республикатын государственноһын да күнүгэр атын бэйэбит национальнай да бырааһынньыктарбытыгар сахалыы таҥнарбыт сүрдээх кэрэтик көстөр. Онон национальнай өйбүтүн-санаабытын дириҥэтэн, байытан итинник таҥна сылдьарбыт олус үчүгэй көстүү буолуо этэ дии саныыбын. Билигин мин эһиэхэ анаан кыра соҕустук информацияны оҥороругар биһиги сонуннары киэҥник тарҕатар средстволар уонна бэчээт боппуруостарыгар управление салайааччытыгар Николай Александрович Молчановка тылы биэрэбин. Доброе утро, уважаемые коллеги. Но прежде чем начать деловую часть, я хотел бы вас поздравить с замечательным праздником, Днем родного языка в нашей республике. Он в этом году тем более знаменателен, что проходит под знаком 125-летия со дня рождения великого ученого-лингвиста нашей республики Семена Новгородова, чье имя носит наше ведущее книжное издательство «Бичик». В последнее время, последние вот 4 года правительство Республики Саха-Якутия очень пристальное внимание уделяет развитию государственных и официальных языков на территории нашей Якутии. Вы, наверное, помните, что было издано распоряжение главы в свое время по мониторингу использования государственных и официальных языков в средствах массовой информации. С того времени мы очень плотно занимались и этими вопросами, даже была разработана специальная программа, в которой существовала подпрограмма, посвященная непосредственно использованию языков в средствах массовой информации. Я сегодня также хотел бы поблагодарить сотрудников, научных сотрудников Института гуманитарных исследований и проблем малочисленных народов Севера, которые очень активно и на высоком качественном уровне помогают нам с вами разобраться в том, что же на сегодня представляет собой современный литературный якутский язык, которые помогают нам делать наши СМИ более качественными, более читабельными с точки зрения как раз вот языковой политики. Надеюсь, что сегодня тоже у вас будет достаточно плодотворное общение, потому что кто бы что ни говорил, что мы все великие специалисты, что у нас все СМИ очень качественные, там работают грамотные и подготовленные люди, но мы с вами видим на примере того же интернета, что язык коверкается. Язык используется очень вольно, я бы даже сказал. И естественно, что наши же земляки, наши сограждане порой просто-напросто не понимают то, о чем мы пишем. Эти проблемы есть, они стоят достаточно серьезно, и я думаю, что мы будем решать их все вместе с научным сообществом, с журналистским сообществом, с преподавателями школ, потому что, естественно, что журналисты в Республике Саха-Якутия, они не привезены откуда-то из других тюркоязычных стран, да, мы здесь с вами все родились, здесь познавали язык от матери, отца, в детском саду, в школе, заканчивали специальные институты, факультеты, но в то же время все равно понимаем, что знаний и умений владеть современным литературным языком у нас еще недостаточно. Поэтому пожелаю вам сегодня плодотворной и интересной работы. Ваше мнение тоже очень важно, потому что вы работаете как раз вот на передовой, вы как раз и создаете тот современный язык, на котором мы сегодня общаемся. Спасибо. Спасибо, Николай Александрович. Күндү доҕоттор, оттон биһиги бу бары олорооччулар саха тыллаах хаһыаттар, сурунааллар, телевидение, радио үлэһиттэрэ буолабыт. Норуот тыла тыыннаах буоллаҕына тыыннаах буолар. Ол быһыытынан биһиги бары сөптөөхтүк саҥарарга, сөптөөхтүк суруйарга кыһаллыахтаахпыт. Хомойуох иһин, билигин биһиги хаһыаттарбыт араастаан суруйаллар, ким эрэ республика диир, ким эрэ өрөспүүбүлүкэ диир терминнэр туһунан этэ да барбаппыт. Оттон Кыым кэнники время олох сахалыы суруйар саҥа тыллар эмиэ киллэртээбитин дьон бастаан утаа кыайан өйдөөбөккө буолан баран билигин ылынан ол тыллары бары да тутта сылдьабыт. Онуттан радионан, телевидениенэн элбэхтик истэбит. Ардыгар бэйэбит ыалдьыттарбыт эрэ буолбакка, суруналыыстар бэйэлэрэ эмиэ сүрдээх мөлтөхтүк хаҥараллар. Бэйэбит даҕаны биэриилэргэ тиийэн баран передача дии олоробут. Бут да передачаҕа кэллибит, программаҕа кыттабыт диэн дьиҥинэн барыта сахалыы тыллар бааллар буоллаҕа дии. Онон киһи телевидение уонна радиоҕа эмискэ кэлэннэр интервью ылаары гыннахтарына тылбытын да кыайан булан хатаан саҥарбат буолан хаалабыт. Ол иһин биһиги элбэхтик сахалыы ааҕыахпытын, үөрэтиэхпитин наада. Онуттан биллэн туран дьон уопсай нэһилиэнньэ биһиги хаһыаттарбытын, кинигэлэрбитин, радионан, телевидениенэн биэриилэрбитин истэн сахалыы ааҕарга, суруйарга эмиэ үөрэнэр. Ол иһин тылбытыгар-өспүтүгэр улахан болҕомтону уурарбыт хайаан да наада. Биһиги өссө төгүл махтанан туран бүгүн тэрийээччилэр ааттарыттан мин билигин тылы биэриэхпин баҕарабын Надежда Матвеевна Васильеваҕа, Россия наукаларын академиятын Саха сиринээҕи салаатын гуманитарнай чинчийэр институтун научнай үлэһитигэр, филологическай наука кандидатыгар. Кини бүгүн кэпсиир темата «Сахалыы таба суруйуу быраабылаларын тутуһуу» диэн. Пожалуйста, Надежда Матвеевна. Үтүө күнүнэн күндү сахалыы тыллаах хаһыаттар, телевидение редакциятын үлэһиттэрэ. Бүгүн бу тылы таба туттуу, тылы таба суруйуу туһунан кэпсэтии буолара сүрдээх үчүгэй уонна тоҕоостоох диэхпин баҕарабын. Оттон биллэрин курдук, 2015 сыллаахха ахсынньы 22 күнүгэр Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын уурааҕынан сахалыы таба суруйуу быраабылалара бигэргэммиттэрэ. Сөп. Ол быраабылаларга олоҕуран 2016 сыллаахха былырыын биир сыл анараа өттүгэр 32 тыһыынча кэриҥэ тыллаах сахалыы таба суруйуу тылдьыта тахсыбыта. Бу тылдьыты бары көрбүт, билбит уонна атыыласпыт буолуохтааххыт дии саныыбын. Оттон мин бу Бу тыл баһар туохтар сахалыы таба суруйуу быраабылалара төһө билигин олоххо киирэн эрэллэри төһө тутуһуллалларын билээри былырыын кулун тутартан балаҕан ыйыгар диэри чинчийии ыыппыппыт. Онно республика хаһыаттара төһө тутуһаллар эбитий диэн билээрибит Саха сирэ, Кыым, Ил Түмэн, Кэскил хаһыаттары, ону сэргэ улуус хаһыаттарыттан Нам улууһун Эҥсиэли, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Эркээйи, Кэбээйи улууһун Дабаан, Чурапчы улууһун Саҥа олох, Бүлүү улууһун Олох суола, Сунтаар улууһун Сунтаар сонуннара уонна Муома улууһун Индигир уоттара хаһыаттары ырыппыппыт. Оттон көрөргө курдук бу Саха сирин оройуоннарын бөлөҕүнэн көрөммүт биһиги маны араардыбыт уонна онтон билиҥҥитэ биирдии кили хаһыаты көрөн ырытабыт. Оттон бу биһиги таба суруйуу быраабылалара бу республикаҕа улаата республикаҕа таба суруйуу эрэсиимэ төһө тутуһулларын бу хаһыат материалларыттан көрүөхпүт. Тоҕо диэтэххэ, оттон туох тылга уларыйыы буоларын биллэн туран аан бастаан хаһыат бэйэтин суруйууларыгар киллэрэр. Онно Саха сирэ хаһыат бастаан көрүөхэйиҥ. Саха сирэ хаһыат оттон бу уопсастыбаннай бэлитиичэскэй хаһыат буолар. Хаһыат нэдиэлэҕэ биэстэ тахсар, ортотунан 6-8 балаһалаах. Биһи халыҥ хаһыаты манна ырыттыбыт. Барыта чэ, сүүстэн тахса хаһыаты көрдүбүт ити сыл аҥарын кэм иһигэр. Онно буллаҕына ортотунан биир халыҥ хаһыакка 20 тыһыынча кэриҥэ туттуллар. Онтон 3 тыһыынча курдук нууччаттан киирии тыллар. Ол тыллартан 14 бырыһыана нууччалыы олохторунан суруллар тыллар диэн. Ырытыы түмүгүнэн, уопсайынан кылгастык бэлиэтээн эттэхпинэ, таба суруйуу быраабылаларын сахалыы суруллуутун тутуһаллар. Оттон ол биһиги таба тыл, саха тылын суруйарбыт уруккуттан олоҕорбут быраабылалардаахпыт. Инньэ гынан ол быраабылалар кэһиллибэттэр. Онуттан онно улахан киһи хараҕар быраҕаллар алҕастар суохтар. Онтон саха орфографиятын бары билэргэ курдук нууччаттан киирии тылы суруйуу 25 сыллартан саҕалаан улахан оттон биһиэхэ быһаарылла илик биир көһөҥө курдук туох проблемабыт быһаарыллыбатах боппуруоспут буолар. Ол иһин буоллаҕына бу 25 сыллартан саҕалаан араас тугунан нууччаттан киири тыллары сахалыы да суруйан көрбүттэрэ. Өрөбүлүүсүйэннэр киирбит 3 тыһыынчаттан тахса тыл Петр Алексеевич Слепцов этэринэн киирбитэ, ол сахатыйбыта, ол сахалыы суруллар диэн. Онтон революция кэнниттэн киирбит тыллар 1962 сыллаах ылыллыбыт быраабыланан нууччалыы көрүҥүнэн суруллар диэн. Дьэ итиннэ биһиэхэ уларыйыы бөҕө буолбут. Онтон 2001 сыллаахха тахсыбыт быраабылаҕа эһиги билэргит курдук ити норуокка хара тылдьыт диэн ааттанар тылдьыкка нууччаттан киири тыллары үс көрүҥнээх суруйтарар. Бастакынан революция киирбит тыллары сахалыы уруттарар. Иккис пуунугар буоллаҕына нууччалыы сахалыы барыйааннаах тыллар диэннэр, нуучча тыллара нууччалыы да сахалыы да уһуруллуохтарын сөп диэн. Үһүс пууна буоллаҕына наука, техника терминнэрин кыараҕас эйгэҕэ туттуллар тыллары нууччалыы олохторунан суруллаллар диэн 2001 сыллаахха быраабыла ырыллыбыта уонна бу быраабыла хайдары эспэримиэн курдук этэ. Нууччаттан киирии тыллары икки варианынан суруйууну оттон биһиэхэ хаһыаттар бастаан хайда эмэ тутуспат курдук баар этэ. Онтон бу Кыым хаһыат эрэдээксийэтэ бэйэтин көҕүлээһининэн ким да тиитиитэ суох эксперимент площадкатын курдук бэйэтин ылынан ити тыллары нууччалыы сахалыы варианынан суруйан киирэн барбыта 2000 сыллар саҥаларыгар элбэхтик онтон хомуруллубута даҕаны хаһыакка, сурунаалга уонна телевидениеҕэ ол туһунан кэпсээбитэ. Онон буоллаҕына, нууччаттан киирии тыллары суруйууга барыйааннаах суруйуу баар этэ. Онтон 2015 сыллаах быраабылаларбытыгар нууччаттан киири тыллары барыйааннаах суруйуутун суох оҥорбуппут. Ол аата нууччаттан киири тыл холобур ол 2002 сыллаах тылдьыкка иккис нүөмэрдээх сыһыарыыга 633 тыл нууччаттан киирэр тыллар сахалыы нууччалыы барыйааннаах суруллаллар диэн туспа сыһыарыылаах этибит. Ол сыһыарыыттан көрөн төһө тыл сахалыы туттулларын, төһө тыл нууччалыы олоҕунан хаалбытын диэн маннык мониторинг ырытыы ыытан бараммыт нууччаттан киири тыллары сахалыы барыйаана ордук иһин баһыйар эбит диэн ол барыйаанын билигин туттулла сылдьар, туттуллуон сөптөөх диэммит тылдьыкка сахалыы барыйаанын киллэрбиппит. Онно буоллаҕына бу ырытыыга көстөрүнэн таба суруйууга холобур кэһии түбэлтэлэрэ эмиэ бааллар. Нууччаттан киири тылларга холобур саппараапка диэн тыл саха сирэ хаһыакка тимин көрбүт алҕастарбын этэбин. Сахалыы таба суруйуу тылдьытыгар сапыраапка диэн буолар. Аакта диэн тыл суруллар, онтон дьиҥинэн аак диэн буолуохтаах. Бу аакта диэн тыл устуоруйатын кыратык этэн аһардахха, бу тыл буоллаҕына урут. аахта дииллэр эбит өрөбүлүүссүйэннэр, аах дииллэр эбит, аакта дииллэр эбит. Онон уларыйа сылдьар хас туох 10 сыл иһигэр. Онтон бу 2015 сыллаахха ырытыыбытыгар би акт диэн тылын ылбыппыт. Тоҕо диэтэххэ өрөбүлүүссүйэ иннигэр сааматтан даҕаны ол да кэнниттэн акт диэн суруйан туттуу киэҥник тутталлар эбит. Ол иһин ол барыйаанын биһи ылбыппыт. Сөп тренера диэн тыл ити дьигинэн бэйэм бэһис быраабыланан илин аһаҕас дорҕоон хуруллар буоллаҕына оттон э буква хуруллуохтаах сыһыры эбиллиэхтээх онон тренерэ диэн буолуохтаах бу тылдьыкка хахатыйбыта дьигинэн тренерэ диэн сабыс саҥа диэн оттон бу быраабыла даҕааһын аакка оттон күүһүрдэр эбиискэ сыстарыгар дэпиис суруллуохтаах. Ону биир түбэлтээх холобура маннык дэпииһэ суох суруллубут этэ. Оҥоттор диэн оҥортор диэн буолуохтаах. Маҥнай диэн баҕар ити көннөрү сыыһа алҕас буолуо, ыҥ букванан суруллуохтаах. Дьэ уонна бу 37 нүөмэрдээх быраабыла Урукку 1962 сыллаах быраабылаҕа даҕааһын аат ҥи сыһыарыы эбиллэригэр биир аһаҕас дорҕоонунан бүтэр тылга биир ыҥ суруллар диэн этэ холобура киэһэ киэһээҥи сарсыарда сарсыардааҥҥы диэн кыһын кыһыҥҥы икки хоһуласпыт ыҥ дорҕоон онон буоллаҕына итинни сыыһы билигин баар 2001 сыллаахха судургутутаннар бу аһаҕас дорҕоон кэнниттэн эбиллэр сыһыарыыга хоһуласпыт ыҥ хуруллар диэн ылыныллыбыта ол быраабыла хаһыакка үксүгэр кэһиллэр бу саха сирэ хаһыакка ол эмиэ көстөр Сөп. Аны саха тылын бу быһаарылаах таба суруйуу тылдьытыгар наһаа элбэх тыл нууччаттан киири тыллары сахатытан биэрдибит диэтибит. Ол тыллар саха хаһыаттарыгар үксүлэригэр нууччалыы көрүҥүнэн суруллар. Холобур, ити велосипед, лекция, массаж, спорт эҥин диэн курдук тыллар элбэхтэр. Э, массаж диэн буолар. Тутя алҕас тахсыбыт. Аха. Сөп, онтон салгыы киири тыллары барыйаанынан суруйуу бэриллэр. Оттон бу билигин биһи барыйаанынан суруйуу тохтотуллубута. Онон буоллаҕына биир барыйааны оһоруллуохтаах. Манна бу хаһыакка холобур иккилии барыйааннаан суруйуу көстөр. Ити көрөргө курдук манна аҕыйах тылы биэрдибит. Онтон биир үчүгэй диэн саха бу таба суруйуу тылдьытыгар киирбэтэх нууччалыы олохторунан саҥа киирбит тыллары сахатытан суруйуу редакция бэйэтин көҕүлээһининэн суруйуулар бааллар. Ол хаһыат аайы көстөр. Бу хаһака сиригэр эмиэ баар. Ити көрөргө курдук манна биһиги уонча тылы биэрдибит. Ити хайҕаллаах, ити үчүгэй. Сөп уоннаттан киирии тыллары суруйууга урукку өттүгэр холобура Саха сирэ хаһыат үгүстүк нуучча тылын олоҕунан суруйар эбит буоллаҕына бу кэтээн көрдөххүн 2016 сыллаах хаһыат 17 ыала үс бырыһыана сахалыы сахатытан суруллар. Онон сахатытыы тосхолун Саха сирэ хаһыат күүскэ тутуһар диэммит ону бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Сөп. Кыым хаһыат, аты Кыым хаһыат туһунан мин урут эмиэ манна кэпсээн турабын, телевидениенэн даҕаны, радионан даҕаны эппиппит. Кыым хаһыат бу өрөспүүбүлүкэҕиттэн улахан элбэх тиражтаах хаһыатынан биллэр. Бу көрөргө курдук 2009 сылтан 16 сылга кини бу лауреат буолбута. Хаһыаты ырытыы түмүгүнэн барыта бу 32 хаһыаты көрдүбүт бу сыл аҥарын иһигэр. Оннуттан ортотунан биир нүөмэргэ 12 тыһыынча тыл туттуллар. Олортон киири тыла 5 тыһыынча 600 уонна нууччалыы олоҕунан суруллар тыла 700 эке. Оттон биллэн туран хаһыакка материала элбэх, син бир алҕастар тахсаллар. Онуттан биһи бу көрбүт алҕастарбыт маннык. Ити ыстыыс диэн таба суруйуу тылдьыта. Хаһыат буолла саҥа тылы туттарга көҕүлүүр. Ити билэргит курдук урбаан, урбаанньыт, билим, түмэл диэн бу Кыым хаһыат киллэрбит тыллара билигин олоххо киирэн эрэрэ сиэрдээх. Оттон бу тылдьыкка киирбэтэх тыллары сахатытыы биллэн эһи билэргит курдук бу хаһыакка элбэх уонна оттон кинилэр киллэрбит тыллара билигин олоҕуран чөй баатык бэйэбит тылбытыгар туттуллан иһэр. Оттон бу сахатыйан туттуллар буоллаан биллэн туран биһиги тылбыт эмиэ ханнык эрэ тылларынан үчүгэй тылларынан байыахтаах. Уох музыкант диэҥҥэ охсуута а буукубаҕа түһэр нууччалыы тылыгар. Саха тылын дорҕооннорун сокуона сүрдээх тыйыс, ону эһиги бэйэҕит билэҕит, үксүгүт тыал үөрэхтээхтэр олороҕут. Ол иһин буоллаҕына итиннэ ханнык даҕаны туох суох. Сөп. Ил Түмэн хаһыат. Ил Түмэн хаһыат бу хаһыаты биһиги барыта 32 нүөмэри көрдүбүт. Нэдиэлэҕэ биирдэ тахсар. Бу хаһыат ырытыы түмүгүнэн Үгүс нууччалыы тыллары сахатыталлар. Бу хаһыакка биир уратыта диэн хаһыат эрэдээксийэтэ суруйааччы, суруйар дьон орфографиятын, суруйар истиилин били көҥүл биэрэр курдук. Инньэ гынан биир хаһыат иһигэр элбэх барыйааннаах тыллар да бааллар. Ким эрэ нууччалыы олоҕунан суруйар киирии тылы, ким эрэ сахатытан суруйар, онон хайдах эрэ бэйэлэрин суруйар дьонноругар кэрэспэдьиэннэригэр кини туох көҥүл биэрэр курдук бу хаһыакка көрдөххө маннык хааччах суох. Сөбүтэ көрөргө курдук бу холобур мэрия диэн тылы мэрия диэн бу хаһыат сахатытар атын хаһыаттарга боһоччу көстүбэт чекым хаһыакка баар уонна улуус хаһыаттарыгар диэн холобура маннык суохтар. Бу көрөр тылларгыт үксэ сахалыы билигин көрүҥүнэн суруллар тыллар. Сөп. Уоннаттан бу сахатыллыбыт киири тыллар эмиэ көстөллөр. Бу үнүстүүт, үнүбэрсиэт, бакылтыат диэн тыллар атын хаһыаттарга олох сахатыйбаттар. Кыым хаһыакка холобур атын университет туох преподавателлэри кэлэннэр суруйан буоллахтарына орфографията уларытыллыбата диэн туран бу тыллар туттуллаллар. Онтон бу Ил Түмэн хаһыакка холобур бу сахатыйан суруллар. Оннотон барыйааннаах киири тыллар эмиэ бааллар, бу көрөргү курдук. Исписэлиис, ото чалҕас суруллубут. Сөп. Бу исписэлист, аха. Онтон Ил Түмэн хаһыат уопсайынан сахатытыы тосхолун тутуһар диэххэ наада. Кэскил хаһыат. Бу хаһыат оҕо анаммыт хаһыат буолан сахалыы таба суруйуу быраабылаларын тутуһар. Ону бэлиэтиэххэ наада, тоҕо диэтэххэ, оттон биһиги оҕолорбут хаһыаттан даҕаны оскуола кэнниттэн бу хаһыаттары ааҕан, онон таба суруйууга кинилэр эмиэ бэйэлэрэ туох ылыналлар былаадьы, үөрүйэх ылыналлар. Бу бүтүн Россиятааҕы Золотой гонг хаһыакка конкурс лауреата, хаһыат аҕыс балаһалаах. Сөпкескил оскуола оҕоторуналлаах хаһыат буолан бу сахалыы суруйууга кини нууччалыы тыллары сахатытан суруйар. Онтон тылы сыыһа туттуу эмиэ иһин биир көстөр. Ити көрөргө курдук буойуттар, акция, бокска диэн тутталлар. Оттон быраабыла быһыытынан буойуннар боксаҕа буолуохтаах уонна акция диэн тыл сахатыйбыта аахсыйа. Оттон сахатыйар бо бокса диэн буолар. Бокска диэн бу быраабыланан маннык. Вот эти синоним буллаҕа дии туохха. Нуучча тылар бокс уонна бокс диэн. Отон бу спорт терминэ. Сөп киэҥник туттулар. Киирии Киирии тыллар сахатытан туттуллуулара бу хаһыакка 63 бырыһыан, ону көрөргө курдук ити элбэх тыл сахатытыллар уонна бу тылларыттан утумнаахтык кинилэргэ сахатытыллан туттуллар кым кэскил хаһыакка. Сөп улуус хаһыаттарыгар киирэбит. Биһиги улуус хаһыаттарыттан бу Эҥсиэли хаһыакка тугу этиэхпитин этэй Жап хаһыат 35 сыллаахтан тахсар. Хаһыаттарга уопсайынан саба быраҕан көрдөххө, итиннэ эһиэхэ түмүгүн эмиэ туттардым, ырытыы түмүгүн ылбыт, ылан олорор буолуохтааххыт. Аҥар, эҥэр диэн тылы суруйуу олох кыайтарбата. Бу хаҥа быраабыла тахсыбытын кэннэ эмиэ кылгас аһаҕас дорҕоонунан суруйуу үгүс хаһыакка баар. Холобур, Кыым хаһыаттан уратыга бу хаһыат атын хаһыаттарга барытыгар уһун аһаҕас дорҕоон буолбакка, кылгас аһаҕас дорҕоонунан суруйуллар. Ол сиэринэн бу Эҥсиэли хаһыакка эмиэ аҥар, эҥэр диэн курдук суруллар, хаһаайыттар диэн суруйаллар, дьигинэн хаһаайыннар диэн буолуохтаах. Сөп, бу быраабылалаахпыт итиннэ биһиги ын дорҕоонунан бүтэр тылларга элбэх ахсаан сыһыарыта биллэригэр ын хоһуласпыт ын дорҕоон суруллар диэн, онно туорааһыннар бааллар. Бары билэҕит эмээхситтэр, барахсаттар, хотуттар, тойоттор уонна кэнники ыарахаттар, улахаттар диэн тыллар уонна кэнники эрэдээксийэҕэ биллибитэ түөкүттэр, үспүкүлээттэр уонна күлүгээттэр диэн тыллар. Онон буоллаҕына бу холобуру хаһаайыттар, сиэттэр, буойуттар игин диэн суруйуу алҕаска киирсэр. Сөп уоннаттан нууччалыы олохтоох суруллар тыллар биллэн турар элбэхтэр, бу хаһыакка бааллар. Сөп Кэбээйи улууһун Дабаан хаһыата манна буоллаҕына хаһыат 1944 сылтан тахсар, нэдиэлэҕэ иккитэ тахсар, хас да рубрикалаах. Бу хаһыат барыта 48 нүөмэр көрүлүннэ. Маннаттан быһа холуйан 5400 тыл туттуллар, олортон 300 киирии тыл баар. Редакцияттан нууччалыы тыллары сахатытар, холобур, ааптар, бырабыыталыстыба, ити кирэдьиит эҥин диэн курдук. Бу кирэдьиит диэн тыл үгүс хаһыаттарга нууччалыы суруллар, ону бу хаһыакка холобур сахалыы суруллара үчүгэй. Сөп. Эркээйи хаһыат. Мэҥэ Хаҥалас улууһа хаһыата. 1937 сылтан тахсар. Бу хаһыат буолла 56 нүөмэри биһи көрдүбүт. Хаһыакка барыллаан биир нүөмэргэ 14 тыһыынча тыл тутуллар, 900 киири тыл баар, ол иһиттэн 205 тыл нууччалыы олоҕунан суруллар. Бу Эркээйи хаһыат биир сүрүн уратыта диэн редактор Алена Докторова кэрэспэдьиэннэргэ, суруйар дьоҥҥо бу сахалыы таба суруйуу тылдьыта таҕыста, бу быраабылалар таҕыстылар, маны тутуһан суруйабыт уонна мантан ыла бу тылдьыты бу быраабыланы тутуһабыт диэн ыҥырыы таһааран турардаах. Ол ыҥырыытынан кини сиэттэрэннэр бу хаһыат сахалыы таба суруйуу быраабылаларын тутуһа сатыыр. Ол гынан баран, биллэн туран, син биир алҕастар көстүтэлииллэр. Ол көстүүтүттэн ити көрөҕүт. Сөп. Уонна киири тыллар олохторугар хабаатыннарын суруйуу хаһыат аайы көстөр. Бу литература, медицина диэн курдук тыллар. Ити буоллаҕына нууччалыы да суруйуу буолбатах, сахалыы да суруйуу буолбатах. Онон саха тылын сокуонугар литература диэн буолуохтаах этэ. Холобур, сахатытар буоллахтарына, нууччалыы суруйар буоллахтарына, нууччалыы олоҕунан литература диэн буолуохтаах. Медицина диэн буолбатах, медицина диэн буолуохтаах. Нууччалыы суруйар буоллахтарына, сахалыы суруйар буола медицина диэн буолуохтаах. Онтон барыйааннаах тыллар ити мусуой, түмэл, фермер, фермер диэн курдук эмиэ тутталлар. Сөп киири тыллары сахатытыы эмиэ баар, бу тылдьытынан туһаналлар. Дьэ, уонна сир ааттарын таба суруйууга, быраабыланы тутуһууга дэпииһэ суох суруйуу бу хаһыакка уонна Кыым хаһыакка тутуһуллар Мэҥэ Хаҥалас, Ытык Күөл, Уус Алдан диэн. Онуттан бу 2001 сыллаахха ылыллыбыт быраабыла 2015 сыллаахха тахсыбыт быраабылаҕа эмиэ хос итинник уларытыллыбакка киирбитэ. Бу иннинэ бу тыллар барыта дэпиистээх уруллаллар этэ. Инньэ гынан биһиги суруйар үгэспититтэн кыайан тахсыбаккабыт бу сир ааттарын дэпиистээх суруйууну билигин даҕаны тутуһан суруйа сылдьаллар. Дьигинэн ити хаҥа быраабыланан алҕаска киирсэр. Уоннаттан Сүүйүүтэ диэн бу манна холобур кири бу тылларга паараласпыт тыллар диэн буолар типистэннэҕинэ икки тус-туспа өйдөбүллээх тыл холбостохторуна түһүккэ сыһыарыы эбиллиитигэр холобура эбитэ бу паараласпыт тыл курдук көстөр эбитэ буоллар мэҥэни хаҥалаһы ытыгы күөлү ууһалданы диэн курдук буола этэ отумаһы диэн курдук дьүөрэлэнэн поддержка уларыйан онуттан Мэҥэ Хаҥалас Ытык Күөл Уус Алдан диэн бу дэпииһэ суох барыахтаах Ытык Күөл диэн оттон Ытык диэн таҕаһынаат курдук Ытык хайдах күөлү Ытык Күөл Сөп онуттан бу таба суруйуу тылдьытыгар киирбэтэх тыллары сахатытыы бар. Бу Эркээйи хаһыакка холобура бу маяк, сыбаанньа, барамыысаланнай холодопка диэн курдук тыллар. Сөп, онтон саҥа олох Чурапчы улууһун хаһыата бу хаһыат 1935 сылтан тахсар. Биһи барыта 68 нүөмэри көрдүбүт. Онуттан биир нүөмэргэ ортотунан 6 тыһыынча кэриҥэ тыл туттуллар. Олортон киири тыл сүүсэттон, нууччалыы уһуруллар сүүсчэкэ тыл баар. Сөп, саха тылын суруйууга өрүү сыыһа туттуллар тыллар бааллар дьымааҕыҥа эппитим курдук арҕааҥы, киэһээҥҥи эҥэр диэн уоннаттан эмиэ нууччаҕа хабаатаннаран суруйуу энергетика диэн чигинэн бу тыл олоҕунан энергетика диэн буолуохтаах эбэтэр сахалыы энергетикэ диэн буолуохтаах. Сөп. Уонна то барыйааннаах киири тыллар эмиэ бааллар. Сахалыы уруллар сир ааттара бааллар Арассыыйа уонна Москуба диэн. Бу атын хаһыаттарга эмиэ сахаты тыллара. Сунтаар сонуннара. Бу Сунтаар улууһун хаһыата 1938 сылтан тахсар. Биир нүөмэргэ быһа холуйан 18 тыһыынча 200 тыл баар. Уопсайа 800 киирии тылы көрдүбүт. Олортон 105 тыл тыл киирии тыл нууччалыы суруллар. Бу хаһыат сахатыты тосхолун нууччаттан киирии тыллары суруйууга тутуһар уонна утумнаахтык тутуһар диэхпин баҕарабын. Сөп, бу көстөрүн курдук. Салгыы суруйууга, таба суруйууга алҕастар эмиэ мааҕыҥҥа эппит алҕастарым хатыланан кэлэ тураллар. Барыйааннаах киири тыллар бу дириэктэр. Сөп, олох суола. Олох суола бу Бүлүү улууһун хаһыата. Бүлүү улууһу бу хаһыаты 2007 сыллаахха эмиэ ырытан тураллар. Чинчийээччилэр Нина Иннокентьевна Иванова. Онно көстөрүнэн холобур бу биһиэхэ проблема буолбут киирии тылбытын суруйууга 71% тыл нууччалыы уһуруллар, сүүрбэҕис сылайаҕас бырыһыан сахалыы уһуруллар эбит буоллаҕына, билигин киирии тыл 68 бырыһыана сахатыттан суруллар. Онон биһиги бу хаһыат сахатытан суруйуу тосхолун эмиэ тутуһан эрэр диэн этиэхпитин баҕарабыт. Сөп. Муома улууһун Индигир уоттара хаһыат бу 1956 сылтан таххар экземпляра аҕыйах 550 барыта төрдүөн түөрт хаһыаты көрдүбүт уонна аҕыс аҥаар тыһыынча тыл туттулларыттан ити көрөргө курдук киирии тыла түүсүүс. Сөп хаһыат аҕыс балаһалаах дьарытыы түмүгэр эмиэ мааҕыҥҥа эппит алҕастарым эргийэн кэлэ тураллар. Киири тылы сахатытан суруйуу эмиэ көстөр. Сөп. Аны буоллаҕына бу саха көрдөрөн иһитиннэрэр компания тиитэрдэригэр бэлиэтээһин оҥоруохпун баҕарабын. Билигин онтон түмүк оҥоруоҕум. Сөп бу саха тылын суруйарга мин дьигинэн бу манан анаан дьарыктаммаппын. Бэйэм били көрөн олороммун ханнык туох уларыйыгын баарын быраабыланы төһө тутуһаллар эбитий диэммин итини көрбүтүм анаан көрүүргө эмиэ бириэмэ уонна тун болдьох наада. Онно манна көстөрүнэн нууччалыы Оттон баһыйар өттө нууччалыы суруллар, киирии тыллар. Уонна сахатыйбыт киирии тыл туттуу бу иһин көстүтэлиир. Бу нууччалыыга хабаатыннаран суруйуу наһаа баар. Специалиһэ, министр, министр медицина дириэктэрэ, цирка президенэ диэн курдук. Бэҕэһээ биэриигэ эмиэ ити сыыһа тах суруйуу баар этэ. Президенэ диэн курдук. Бу таба суруйууга маннык буолуохтаах диэн исписэлииһэ, дириэктэрэ, сыырка, бэрэсидьиэнэ диэн буолуохтаах. Киирии тыла барыйааннаах суруйуу баар, сорох тиитэрдэргэ холобур нууччалыы суруйаллар, сорох тиитэрдэргэ сахалыы суруйаллар. Итиннэ холобура нууччалыы буолбакка сахалыы сахатыйбыт барыйаана тутуһуллуохтаах. Аны нууччалыы олоҕунан суруллар тылга бу сыһыарыыны сыыһа тутталлар. Холобура мааҕын эппитим курдук президена, президенэ диэҥҥэ итиннэ э буква туруллуохтаах. Сөп, онон буоллаҕына Мин итиннэ эһиэхэ түмүктэри биэрдим. Ол түмүктэргэ баһаалыста итини көрүн, ханнык туох түмүк оҥоруохха сөбүй диэн, туох түмүк оҥоруохха сөбүй диэн. Оттон уопсай түмүккэ таба бараҕын көрдөххө, бу хаһыат материаллара дьигинэн наһаа элбэхтэр. Биир киһи холугар ити бары улуус хаһыатын кыайан көрөр кыаллыбат. Сыл аҥарын иһигэр биһит ити Һин балачча хаһыаты көрдүбүт. Оннуттан уопсайынан саба быраҕан манна көрдөххө бу таба суруйуу быраабылалара сахалыы суруллар тылларга тутуһуллаллар. Онно улахан сыыһа суох. Ити бэйэбит үгэс курдук уруккуттан илдьэ хаалбыт аҥар, сарсыардааҥы, киэһэҥҥи гин диэн курдук тылларга суруйуу сыыһа туттуу тахсар. Атын сахалыы тылы суруйарга алҕас дьиҥинэн суох. Онтон дьэ бу нууччаттан киири тылларга ити көрбүппүт курдук барыйааннаах суруйуу да баар, нууччаттан киирэн сахатыйбыт тылы билигин нууччалыы туттуу да баар. 43 быраабыла ити бастакы пуунун тутуспат буолуу, ол аата сахалыы барыйаанын суруйууга итиннэ эмиэ кэһии тахсар. Уоннаттан Саха сирэ хаһыат урукку сыллары кытта тэҥнээн көрдөххө сахатытыыга тосхолу тутуһара үчүгэй уонна хайҕаллаах дьыала дии саныыбын. Биһиэхэ оттон сахатытан суруйуу Петр Алексеевич Слепцов урут да бэлиэтээн турар, атын да учуонайдар этэн тураллар. Нуучча тыла саха тылыгар элбэхтик туттулуннаҕына, нуучча тыла элбэхтик хаһыакка сурукка киирдэҕинэ, биллэн туран, биһиги сахабыт тылын сыыһырдар. Ол аата сахатытыы бу саха тылын, нуучча тыла элбэх маннык киирэриттэн харыстыыр буолуохтаах. Ол иһин биһиги төһө кыалларынан нуучча тылын сахатытан суруйуохтаахпыт. Онтон наука техника эйгэтигэр туттуллар уонна хытаан оттон саха тылыгар сокуонугар дорҕоон сокуонугар дэбигис бас бэриммэт холобур бу гроссмейстер, неолит, полиграфия диэн курдук тыллар сахатыйбат буоллахтарына оттон нууччалыы көрүҥүнэн суруллаллар. Онтон сахатыйар, сахатытан туттар дьоннор эгэрэ баһаалыста сахалыы туттун, онно ханнык да хааччах суох, ол иһин манна хос быһаарыылаах. Маннык тыллар кэлин киэҥник тарҕанан сахалыы туттуллар буоллахтарына сахалыы уһуруллуохтарын сөп диэн. Оттон билэргит курдук Кыым хаһыат киири тыллары суруйууга бэйэтин көҕүлээһининэн сахатытар, хаҥа тыллары айар, онтон олоххо ол тыллар эмиэ киирэн эрэллэр. Ил Түмэн хаһыат уонна улуус хаһыаттарыгар киири тыллары сахатытан тутуһуу эмиэ көстөр. Кэскил хаһыат таба суруйуу быраабылаларын сүнньүнэн тутуһар. Эркээйи хаһыат бу ыҥырыы таһаарбыта хайҕаллаах биһирэнэр. Оннуттан хаһыаттарга бу эппитим курдук барыйааннаах тыллар көстөллөр. Ону таһынан ити хабаатыннаран суруйуу, нуучча тылын олоҕор чугаһатан суруйуу көстөр. Уоннаттан эрэдээксийэ үлэһиттэрэ бу тылдьыкка киирбэтэх нуучча тылын сахатын тутталлара эмиэ биһирэнэр. Итини эһиги сыһыарыыга көрөөрүҥ. Уоннаттан сорох сирдэр ааттара сахалыы суруллаллар, ону эмиэ иккис нүөмэрдээх сыһыарыыга итиннэ көрөөрүн. Оттон таба суруйуу быраабылларыгар дьамааҕын эппитим курдук дьэ 15, 37, 23 нүөмэрдээх саамай элбэхтик кэһиллэр быраабыла ити. Ити быраабылаттан тутуһуллуон наада. Онуттан хас биирдии эрэдээксийэҕэ бу тылдьыт баар буолуохтаах. Бу тылдьыкка таба суруйуу уонна сурук бэлиэтин быраабылалара көстөллөр. Онуттан онон эһиги эмиэ сирдэтинэн. баһаалыста суруйун диэхпин баҕарабын. Оннуттан бу биһиги билигин ити быраабыланы туттубат буолуу биир төрүөтэ ол 1962 сыллаах быраабылабытын үгэс курдук бэйэбитигэр кытаанахтык иҥэриммит буолан бу ахан бу хэбиэскэй дьоннор ол кэмҥэ үөрэммит дьон биһи ити быраабыллартан кыайан босхолонор кыахпыт суох. Ол иһин ол быраабылларбытын ити үгэс курдук илдьэ сылдьабыт. Онуттан быраабыланы тутуһан суруйарга ыҥырабын. Онуттан салгыы мин мааҕын этэн аһарбытым курдук бу сахалыы тахсар атын улуус хаһыаттарын, сахалыы таххар сурунааллары уонна бу чааһынай хаһыаттары мин көрбөтүм, чааһынай хаһыаттары ырытыахтаахпыт. Ону таһынан бу киирии тыллары уопсайынан туттуу кэнтиҥҥэ кэмҥэ бу быраабыла тахсыбытын кэннэ төһө хачча тутуһаллара диэн итиннэ эмиэ чинчийии ыытыллыахтаах. Онон үлэ өссө даҕаны барар. Ол туһунан биһиги эмиэ кэлэн билсиһиннэриэхпит. Онон бу саха тылын ыраастык туттарга эһиги биллэн туран тыл үөрэхтээх уонна дьону кытта үлэлии сылдьар дьоннор таба тутуһуоххут уонна туһаныаххыт диэн мин баҕарабын. Онуттан болҕомтоҕут иһин махтал. Итиннэ ал аха. Ыйытыыларда биэрин баһаалыста. Карта диэн пенсия диэн уонна пуска диэн. Ити буоллаана мин дьон хаһыат эрэдээксийэтэ туттуллубутун киллэрдим. Ити ханна даҕаны бу тылдьытынан игин бигэргэммит буолбатах. Нууччаттан киир тыллары маннык сахатыппыттар эбит диэн мин киллэрдим. Барыйааннааҕа буолуон сөп. Атыннык тутту. Туох диэн? Оттон ити Саха сирэ хаһыат туттубут. Ону буоллаҕына оттон биһиги хайаан да инник буолуохтаах диэн буолбатах. Ити нэһиги нөрү көрдөрүүгэ ити маннык тыллар сахатыйбыттар диэҥҥэ. Ити бу ким эрэ бигэргэппит игин тыла буолбатах. Тутталлар диэн. Тутталлар диэн. А так, конечно, саха тылыгар инник араарбаккын эр киһи уонна дьахтар диэн. Биһиэми журналистка диэбэппит да дьахталлар хахалыы хаҥарабыт журналистка диэбэппит Устудьуонка. Устудьуонка диэбэппит. Устудьуон кыыс, суруналыыс кыыс. Ити икки көрүҥүнэн хоруллар буола. Онотон билигин ити инник түбэлтэҕэ ити хаһан даҕаны бу туттуллубатах хаҥа тыл буоллаа. Инньэ гынан хайа өрүтэ баһыйарынан били итими чинчийэн көрөн баран оттон туох эмэ эбии бигэргэнии курдук тахсар буоллаҕына онно оттон ылыныллыахтаах. Оннук буолан сөбө. Оттон дьигинэн хахалы дорҕоон сокуонунан бассаап диэн буолуохтаах. Хахалы. Итиннээх манна эттиҥ ити. Айыы диэн тылы хоруйбуккут аньыы буолуохтаах диэн. Оттон ис тустугунан ис хоһоон. Айыы диэн уонна аньыы. Баҕар олорго айыы диэҥҥэ эт хоруйбутунан аньыы. Оох ис хоһоонун көрөр буоллахпыт дии. Текст текст оттон Бэһис быраабылаҕа буоллаҕына, биһи бары билэбит, мурун ый дорҕооммут биһини кыайан ханна да һурукка билэтэммэтэҕэ. Ол туһунан бары билэбит. Бүөтлүн эрэ алпаабытыгар ити билэтинэн турардаах. Онон буоллаҕына бу дорҕооммут биһиэни күөмчүлэнни, биһи бу дорҕоону олох кыайан туттубат буоллубут. Кырдьаҕас да өттө билигин мурун ый дорҕоонноох кыайан хаҥарбат. Саха тылыгар Пекарскай тылдьытыгар сүүстэн тахса тыл баар инник мурун ыйын дорҕоонунан туттуллар. Ону буоллаҕына ааспыт 2002 сыллаах таба суруйуу тылдьытыгар профессор Иван Егорович Алексеев 98 тыллаах бэйэтэ сыһыарыы оҥорбута. Үһүс нүөмэрдээх сыһыарыы быһыытынан ити мурун ый дорҕоонноох тыллар киирбиттэрэ. Ону буолла бу бэһис нүөмэрдээх быраабылабытыгар мурун ый дорҕоон мурун ый дорҕооно ый букванан бэлиэтэнэр диэн быраабылалаахпыт. Онно туорааһын быһыытынан аньыы диэн тылы киллэрбиппит. Грех диэнтэн араараарыбыт. Били грех диэн суолтатыгар нууччалыы. Аха. Онон буоллаҕына А то ол светлое божество дьэ ол айыы диэн үчүгэй суолтатыгар ый букванан барар ол айыы диэн. Онтон грех диэҥҥэ мурун ыйдаах аҥарар аньыы диэн. Ол иһин биһиги ону араараарыбыт не дорҕоонунан биэрдибит. Ол иһин аньыы диэн. Онуттан биһи хаһыат текстин көрөн бараммыт ол аньыы диэн суолтаҕа туттуллубутун ис хоһоонуттан көрөммүт ити этэбит. Аха. Ону хайдах даҕаны барыта маннык ынньа буолуохтаах диэн буолбатах. Итини өттө саха тыллаахтар бары да билэллэрини айыы уонна аньыы диэн араарыытыт. Хаатар биир тылы быыһаарыбыт. Үрдүк айыылар диэн өйдөнөр бу үрдүк таҥара айыылар диэн. Онт аньыы диэн аньыыны оҥордун, куһаҕаны оҥордуҥ диэн буоллаҕа дии. Ол атын хайыраха. Сөп, өсө вопростар ыйытыылар? Бу лекцияны элбэхтик дакылааттыыр дьоҥҥо тиийэн ааҕыахпын наада, тойотторго. Ити бу кабарыйда тахха-тахха. хаккалар бу хотуру Үөһээ Бүлүүгэ Манчаары спартакиада буолуохтаах. Дьэ турада Баһылай Манчаары, Баһылай Манчаары диэн. Хахаҕа хос аат урут этиллиэхтээх. Манчаары Баһылай. Холобур, Кытабаһап Кынаачай диэн нуучаларга былыытый хос аат урут этиллэр. Били Максим Горькай Демьян Биэрнэй диэн. Биһиэхэ буоллаҕына Манчаары Баһылай диэн буолуохтаах. Биһиэхэ тук дьоммут турары Баһылай Манчаары Баһылай Манчаары. Сөп. Олоннук министрби көстөн диэн. Аны буолла ити хакатыла баар дьоттон ити били били Ил Дархаммыт этэр үчүгэй баар дьэ ытыктабыллаах диэн. Биһи дьоммут буола бука бары убаастабыллаах убаастабыллаах диэн дьон. Не сыыһа? Сыыһа. Хахал хахаттан хахал Анатолий Николаевич. Тыл хаҥарылларын хоту бэйэбит төрүт тылбыт саҥарылларын хоту уһуллуута ити кирилиссаҕа хаайтаран ити ылбат биэрбэт ыккардынан диктон кэнниттэн икки бүтэй ын дорҕоон кэлиэхтээх икки бүтэй дорҕоон туруохтаах хаҥарарбытыгар онно хаҥарабыт инньэ гынан биһи тылбытын ити уҥуоҕа суох хаҥарар буоламмыт сүрдээх элбэх тыл бүтэр бэйэтэ төрдүттэн холобура ууннан сылдьан оттуугун да уунан сылдьан тус туһунан Конечно. Биһиги холобура тоҕо эрэ туох диэн эппэппит дии тыы диэн тыыттан түстүгүттү тыытан түстүгүттү эһэ бити уһу ирдиир быраабаларыттан холобура уһатыылаах аһаҕас дорҕоон кэнниттэн чэй тыытан түһэр диэн тыыттан буолбакка эбэтэр тууттан балыгыллыгыт туутан ыллыгыт ол курдук холобура сүрдээх элбэх ити өйдөммөт быраабылалар олохтоох бүгүн биһи бэйэбит тылбыт кыайан туттуллубат буолар аны этиэм этэ биири суох диэти бу хаҥарбычча хаҥар урут өлүөхүмэлэри күлэллэр этэ тугун папа видеотура буолар окошканан посмотрелар эти билигин биһи итинник хаһыакка уруйарбыт 88 ити эттик бүлүү диэн 68 дьиҥнээх бэйэ бэйэ төрөөбүт тылын уһуллуута сүрдээх киччик. Онтукабытын уна бүгүн тылдьыт оҥоро-оҥоро ити киллэттэрэ сатыыбыт, ити өссө маннык буруйун кытаатыҥ диибит, оччо хаалбыт тылбыт ити сүүрбэччэ бырыһыан тылбыт аҕыйах сылынан бүтэр чинчилиннэ. Онон мин санаабар итиннэ дьон сыһыана дьэ биһиги өйдүүр дьон арыйда атыннык көрөр. Ол иһин баар тылы бүгүн муҥутуур хайдах туттуохпутун диэн ол ол турар. Ити бу кыһыл тылдьыкка киирэ сылдьар аам-даам диэн. Оту киһи норуот тугун ылан көрүҥҥүтүй аам-даам диэн Сергей Северов ырыата баар. Кыһын туһун. Ити туохха киирбит, фольклорга киирбит туох. Ити иһэ буолла аам-даам диэн Билигин манна мөккүөр бөҕө этэ. Кыһыммыт кэллэ даҕаны биир аҥаарбыт аам-даам дии, иккис буоллаҕына аам-даам. Манна ону тылдьытыга дьиэкэ анньааччы эдэр дьон туох да буһуллута иһит, учуонайдар буһуйбуттар. Литератураҕа Ону туох да диэн көннөрөр кыаҕым суох. Э? Литератураҕа эмиэ көннөрүллэр. Аам-даам диэн Ону көннөрү көннөртөрө олорун ити букатын мен санаабар бу ити кэлиҥҥэтэр кыһыл кинигэҕэ биллэн турар эһиги туохунан иһиттээх кыһалардаах алҕастардаах ону биһи холобура буһуруналыыстар итини иһиттэн билэбит тоҕо итинник бара турар тоҕо диэтэххэ бүгүн тылы төрдүттэн билбэт дьон кэлэн хаалбыт хаамай куһаҕана уонна бүгүн биһи саха быраабылатыгар бу кириллицаннан ити туохха букваҕа хаайтарыны новгородок мээнэҕэ эппэтэҕэ хаҥаралларын хоту тыл саха тыла бэйэтин туһунан булуллуохтаах диэн Ол иһээти кыайтарбакка турар бүгүн буолла бу наар киирии тылы хайдах гына хахатытан элбэтэбитий диэн бу төрүт тылы харыстааһын туһунан өйдөбүл букатын суох буолла. Онон дьэ мин ити бу арааһа мин эрэ оннук санаабатым дуу, дьон үксэ оннук санаан олорор. Уонна да этиэм этэ бу манна холобура бу бу эһиги аҕалбыт холобургутугар бүгүнтэн Төһө эмэ сахатыгар тыллар билии бодоруускалаһан диэн киһи сиэтиспэт буолар. Сиэтиһэ хаампаппыт. Билии бодоруускалаһан диэн хоһоонун ким буолуо буолар Аны буоллаҕына бу быракаат диэн. То киһи киһиттэн уларсар баар. Туох да баһаам буолар. Маны холобура бу ассаанньык диэн билии математика эрэ буоллаҕына суотчут ассаанньык диэн. Ити курдук холобур ити бу тиийэн көрдөххө ити туһунан этэ да барбат. Итиннэ холобура абына-табына ол киирдик сахалыы тыллар бааллар, ол гынан баран ити туттуллар кэскили боппу. Биһиги олорор. Тылбытын бэйэбититтэн кыайан оҥорбоппут. Дьэ холобура ити бүтэ баҕар үскэй быйыл ити Үбүлүөйдэнди ол кини Майдады диэн наһаа үчүгэй оҥорбут суун диэбит. Аха бэйэтиттэн бэйэтэ тыл оҥорор эбээт. Бүгүн итинэн дьарыктанар киһи урут ити оҕото алтан харан дьарыктанар. Күлүү гынан ити хамнара ниэтитэ хаайыга ыытар бүттэх. Бүгүн буоллаҕына ыалы ити хамнастаах үлэ курдук буолла. Киирии тылы онон туохта. Ити хатаммат киһи. Аһаҕастык этим уонна ити киһи холобуру өйдүүр гына итини кыайан ылыммаппыт. Орох өттү. Оту кэбис, орох өттү киириэхтээх, хатанар өттү. Онтон оҥоро-оҥоро онон чэй иһэ уруйар дьарыктанар үһү диэбит. Сөп махтал. Мин итиннэ Сөп манныгы махтал. диэхпин баҕарабын. Бастатан туран, ити нан ити биллэн туран табанан уунан игин диэн суруйуу уруккуттан мөккүөргэ турар. Ити туһунан өрүү этэллэр. Онтон бу хамыыһыйаҕа бу институт учуонайдара эрэ үлэлээбэтэхтэрэ. Бу хамыыһыйаҕа төһө эмэ хаста эмэтэ телевидениенэн даҕаны, араадьыйанан даҕаны, хаһыатынан даҕаны этии бөҕөтүн эттибит. Бу манна араас улуус эйгэтин араас улуустан төрүттээх учуонайдар даҕаны, преподавателлэр даҕаны, суруналыыстар, учууталлар барыта 14 киһи үлэлээбитэ. Онон баҕардас учуонайдар эрэ бэйэлэрэ институт иһигэр олорон үлэлээбит үлэлэрэ буолбатах. Онон биһиги маны оҥорорбутугар биллэн туран Антох институкка үс аҥар мөлүйүөн карточкалаах цитатный карточкалаах академическай картотека бар. Ол картотеканан көрөн сирдэтэн, онно суруйааччылар туох баар бу өрөбүлүсүйэ инниттэн суруйбут бу Пекарскайтан саҕалаан барыта тыл бөҕөтө онно киирэн турар. Баһаалыста онно баран көрүҥ уонна онно төһө элбэхтэ туттуллубутун ону барытын көрөммүт чинчийэн биһи ынырыктаах элбэх үлэ ыытылынна. Бу үлэ өрүү барар. Бу билигин 12 эрэ сылга ол хамыыһыйа тэриллибититтэн хаалаан буолбатах. Бу уруккаттан хүрбэһэ сылтан дьэ орфография боппуруоһа көтөҕүллэригэр, ырытылларыгар сүрдээх атын дьон кимнээх хамнаан үлэлээн-хамнаан кэлбиттэрин билэҕит. Онон бу элбэх киһи үлэлээбит үлэтэ сырата буолар. Хас эмэ уонунан сылларга ол аҕыйах сыл иһигэр биһиги баны барытын уларытан кэбиспит буолбатахпыт. Биһи үгэс диэҥҥэ тутуһабыт. Үгэс диэн баар буолуохтаах. Орфографияҕа даҕаны, уопсайынан барытыгар даҕаны. Онон итини итинник эппиэттиибин уонна ити киирии тылга ити ким даҕаны хамнастаах үлэтэ буолбатах. Мин ити хамнастаах үлэм буолбатах. Киирии тылы уһуруйуу. Киирии тылы өскөтүн нууччаттан киирэр тыл сахалыы солбуга суох буоллаҕына нууччатыйар. Оттон сахалыы холбугу баһаалыста термин оҥорооччулар кимнээх баары оҥоруҥ, бэйэҕит санааҕытын онно этиҥ. Бу тыллар, бу быракаат диэн тыл уларсыы диэн буолар диэн баһаалыста суруйун. Мин буоллаа итиннэ эһиэхэ туох эрэ бүтэһиктээх кодификацияламмыт ити тыллар диэн биэрбэтим. Ити хаһыакка бу тыллар сахатытан эмиэ суруллаллар эбит ээ диэн мин эһиэхэ ити сыһыарыы быһыытынан биэрдим. Саҥа көстүү ити, ол иһин биэрдим. Манна ханна даҕаны ити тыллары эһиги булуоххут суоҕа. Ити тыллар сахалыы суруктаах тыллар бу хаһыаттарга ити киирии тыллар эмиэ хатыйбыттар эбит диэн. Киирии тыллары суруйуу биһиэхэ улахан проблема. Ол иһин мин, мин онно ыалдьар буоламмын бэйэм баҕа өттүбүнэн онно үлэлиибин. Дьиҥинэн, миэхэ ким даҕаны бу Надежда Матвеевна киирии тыллары иһэн ырыт диэбэт. Бэйэм көрөммүн, бу хаһыат ыртыгын тылын эмиэ бэйэм баҕа өттүбүнэн, бэйэм били үлэм таһынан үлэлиибин. Тоҕо диэтэххэ, мин орфография устуоруйатыгар кандидатскай диссертация көмүскээбитим. Инньэ гынан орфографияҕа оттон били ыалдьабын диэн курдук этиэххэ. Онон ото тылдьыт тахсар тылдьыт 10 сыл буола-буола, быраабыла 10 сыл буола-буола лоруйа уохтаах. Быраабыла 45 сыл сылдьыахтаах. Онон буоллаҕына биһиги быраабыланы тутустахпытына, биһиэхэ саха тылыгар диалекпыт да баар, говордар бааллар, инньэ гынан Хим биир мөккөр, хим биир тахсар. Аакайдааһын говора, оокойдооһун говора. Ким эрэ хим биир түөлбэтин тылын харыстыыр, онтукатын олоххо киллэрэ сатыыр. Ол гынан баран литературнай нуорма диэн баар буолуохтаах. Өссө сүүрбэһи тутутус сылларга бу Ойуунускайдаах, Улуу Ойуунускайдаах ылбыттара оокойдуур говоры биһиги бастатыахтаахпыт диэн. Биһиги оттон ону үгэс быһыытынан эмиэ тутуһуохтаахпыт. Онтон саҥараргытыгар эгэрэ баһаалыста эһиги бэйэҕит сөбүлүүр бу түөлбэҕит тылынан саҥарыҥ. Биһиэхэ оттон бу таба саҥарыы быраабылата диэн баар буолуохтаах. Нуучча тылыгар холобур баар, саха тылыгар ол кыаллыбат. Ол эмиэ биһиэхэ суох. Инньэ гынан ити атахтыыр. Аны бииринэн буолла орфография уонна тылы дьоннор буккуйаллар. Тыл уонна орфография диэн олох атын-атын. Виноградов этэн турар, орфография диэн тыл таҥнар таҥаһа диэн. Онон биһиги туох эмэ орфографияҕа уларыйыы буолар буоллаҕына бу тылы туох эрэ тылга туох ураҕастанар курдук саныыллар. Дьиҥинэн оннук буолбатах. Тыл уонна орфография атын-атын. Онон чэ барыгытыгар биир санааҕа түмсэн биһиги сахабыт тылын чөллүөҕүн, чэчирдиэҕиҥ уонна то сайыннарыаҕын. Ол туһугар бары кыһаллыахайыҥ. Махтал. Махтал, Надежда Матвеевна. Пожалуйста, микрофонга, Иван Иванович, микрофонга. Ханнары аам-даам дииллэрэ буолуо. Өксөкүлэ, таалам баҕа көрүҥ, бүтүн да аам-даам диэтилэр. Аны туран түүр омуктарыгар ити картотека бөҕө диэн туруга хостообуттар этин. Аам диэн ханныга ордук олохтоох диир диэн буоллай тыл хас тыынчанан тыл киирбит картотеката бар. Онно билиэттэринэн баран хаамыы ордуга бу баһыйара уонна туох төрүттээҕэ бу аам диэн эбит диэн буолбуттар. Ити холобур уунан уонна тыынан диэн. Кимнээҕэр уунан дииллэр, кимнээҕэр уунан дииллэр. Там слушайте. бары биир мунан таҥаралар. Тукту подъезд буолла. Тукту подъезд буолла. Кимнэн тугунан уунан тыынан киһи диктарага тутаҕа холобура биир мунан таҥарар буоллаҕына Ленин үһүн илинэҥэр эбит, иккыннаах таҥарар буоллаҕына бука барыта арҕаа эбит диэн. Ол хайдах хайдары быраабыла быдан биир ынааҕа киирэн хаалбыт, онно сылдьар. Ону ол диэн хахайар бар иккыннаах таҥарар буолбатах. Коллегалар баһалыста микрофоҥҥа хаҥарын усталлар ол иһин көрдөһөллөр техниктэр. Биһиги ханаабытын ылымматахтара, иһэлиэтэн көрүлбүтүн бэйэлэрэ быһаарбыттар эбит. Онон холобура ол мин барыгытын хаба быраҕан буруйдуур буолбатахпын, ити мээнэ хаҥарбаты, тоҕо диэтэххэ ити институкка быһаарыллыбыт диэн дьыала. Институт иһигэр уонна иһитини түргэн баҕайытык сугунан бигэргэттэрэн тутуннара сатыырбыт сыыһа диэн этэ. Уонна маннык суруйуохпут оҕолор ити кыһыл кинигэни туппуттан үөрэтэр. Биир айаххытынан биһи тугу да күүһүлээбэппит, кими да күһэйбэппит, таптаабыккытынан хуруйуҥ диэбит курдук эрээри, бүгүн ыччакка ити ити кинигэ дьайыыта туох да сүрдээх күүһүрээри турар. Туох да сүрдээх. Уонна буоллаҕына ити холобура бүгүн тылы билэр арыый да удумаҕалыыр дьон хүттэ даҕаны ити эһи баҕаах хоту барыа. Ону туох да туох мөккүөр суох. Сөп махтал өйдөннө Иван Иванович. Сөп салгыы үлэлиибит. Баһаалыста өссө төгүл күндү кэллиэгэлэр сэрэтэбин. Запись буола турар. Бу саалаҕа основном биһи записьтаах үлэлиибит дии. Онон баһаалыста тыл этээччилэр уонна вопрос биэрээччилэр микрофоҥҥа чугаһаан баран саҥаран. Техниктэр көрдөһө олороллор үөһэттэн. Билигин салгыы тылы биэрэбин Альбина Михайловнаҕа Николаева, филологическай наука кандидата, эмиэ гуманитарнай чинчийэр институт үлэһитэ. Кини билигин тылы таба туттуу туһунан кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн күндү биһигини сырдатар, күннэтэ сонуну, саҥаны тарҕатар биһиги Сулустарбыт, биһиги сахалыы саҥалаах, саҥалыы санаалаах, сахалыы тыыннаах, сахалыы тыллаах суруналыыстарбыт. Бүгүн оттон мин эһигини бары бука барыгытын төрөөбүт тыл, тыл уонна сурук-бичик күнүнэн эҕэрдэлээн туран, ааспыт да буоллар эҕэрдэлээн туран, Бу хаһыакка уопсайынан бэчээккэ, телевидениеҕэ, араадьыйаҕа даҕаны тылы-өһү таба туттуу туһунан наһаа элбэх бириэмэҕитин ылбакка, кылгас билиһиннэрии быһыытынан уонна сүбэ быһыытынан кэпсиэҕим. Уонна оттон этиэхпин баҕарабын уонна бу кэпсэтии тиэмэтинэн ити Быраабыла диэн оттон биллэн турар баар буолуохтаах, нуорма баар буолуохтаах тыл нуормата ол ордук ити таба суруйууга. Оттон тылы-өһү таба туттууга эмиэ биһи быраабылалары тутуһуохтаахпыт. Култуурабыт, тыл култууратын тутуһаатыахтаахпыт. Уонна бу кэлиҥҥи кэмҥэ бэйэм да кэтээн көрбүппүнэ оттон хаһыаттары ааҕабын, улуус хаһыаттарын барытын хитэн аахпаппын биллэн турар, сонуннары да истэбин. Ону бэйэм куруук этэбин, бу кэлиҥҥи кэмҥэ эһиги тылгыт өскүт олох үрдүкү таһымҥа таҕыста, тубуста. Оннуттан элбэхтик эһиги маннык семинардарга университеттан да кэлэн элбэхтик лекциям ааҕаллара буолуо, ол да туһалаатаҕа буолуо. Оннуттан биһи тылдьыттарбыт эмиэ онно төһүү буолбут буоллахтарына мин үөрэбин эрэ онтон. Уонна бу билиһиннэрэргэ диэн бу аҕыйах матырыйаал аҕаллым. Мин бэйэм лексикология салаатыгар үлэлиибин институкка. Онно биһиги оттон тылы бу биирдиилээн тыл суолтатын. Тылы ситимнээх хайдах сөпкө саҥарары үөрэтэбит уонна ити термин боппуруор үлэлиир эмиэ учуонайдар онно бааллар биһиэхэ. Мин тус бэйэм ото терминэн дьарыктаммаппын. Бу буолла биһиги ол секторбыт эмиэ учуонайа Готовцева диэн бу сахалыы тыл ситимин тылдьыта диэни таһаарбыта сөп. Бу ол аҕыйах оҕус экземплярынан тахсыбыт эрээри бу мин санаабар эһиэхэ олус туһалаах. Бу холобура ханнык эмит тылы ханнык тылы кытта хитимнээн, хөпкө хитимнээн саҥарыахха сөбүй диэн тыллар холобура. Чэ, маны бэйэҕэ көрөөрүҥ, бу аат тыллар сөп. Тыйны биэрээриҥ тарҕатар. Сөп, уонна бу биһиги да саамай кырдьаҕас термиҥҥэ аксакаалбыт баар, биһиэхэ мин сүтуппут үлэлиир Егор Никентьевич Оконешников, терминолог. Кини үйэтин тухары бу тылдьыттарынан дьарыктаммыта, бэйэтэ лексикограф. Ким Эдуард Карлович Пекарскай тылдьытын ырыппыта барытын уонна бу кэлин терминнэргэ мүллээбиттин бу былырыын кини 85 сааһын толбута ол онно анаан биһиги кини бу үйэтин тухары муспут матырыйаалын ыстатыйаларын түмэн хомуурунньук таһаарбыппыт бу барыта манна термин туһунан онно эмиэ билсиэххитин сөп уонна Отто биһиги тылбыт олус баай хомоҕой дьиҥинэн биһиги хахабыт тыла. Ол ууһун уранын, баайын-дуолун барытын туһанан биһиги саҥарыахтаахпыт, иҥэриэхтээхпит. Мин бу бэйэм бэйэм тус бэйэм чинчийбит тиэмэм саха тылын этигэн хомоҕой ньымалара диэн. Ол онон эмиэ бу кинигэ таһаарбыппын билиһиннэрэ аҕаллым. Сөп уонна Уонна бу эһиэхэ туох диэн көрөргүт биһиэхэ бу элбэхтик ыстатыйалары иһин ырыттара аҕалаллар. Экспертиза диэн оҥотторо ол ону хайдах ыстатыйа хайдах тутуллаах буолуохтааҕый, сыала-соруга хайдах бэриллиэхтээҕий диэн маннык холобур курдук аҕаллым уонна бу терминнэн дьарыктанар ити учуонайдар эмиэ бааллар диэтим биһиэхэ. Эдэр да учуонайдар бааллар, хаастаах да учуонайдар бааллар. Кинилэр бу холобура бары термин диэн элбэх буоллаҕа дии. Ону биһиги били эйгэлэринэн ылан билигин сахатыта сатыыдьабыт. Холобура бу тырааныспар көлө терминнэрин дьарыктанар Юлия Михайловна Борисова тылдьытыттан ол тахса илик тылдьыт, ону мин тарҕатар быраабым суох, ол гынан ба бу холобур курдук аҕыйах тыл эмиэ көрөргүтүгэр аҕаллым. Уонна мин бу нууччалыы эттэххэ практическай түөр эһиэхэ бу туһалаах буолуо бэчээт хаһыат араадьыйа үлэһиттэр туһалаах буолуо диэммин саха кэпсэтэр сиэрин тыла-өһө олуктара диэни мунньубуппун эмиэ аҕаллым. Холобура, биһи айхаһаллаһарбытыгар, дорооболоһорбутугар, быраһаайдаһарбытыгар, бакаалаһарбытыгар, махтанарбытыгар ханнык тыллары урут туттара эппитий диэн бу олоҥхолортон иин ылбыт баҕар үлэҕитигэр туттуоххут диэн билиһиннэрэн билсиһэргитигэр аҕаллым. Так, оннуттан бэйэм бу эппитим курдук ити тылы өһү таба туттууга Тылы таба суруйууга быраабылалаах тылдьыт баар эбит буоллаҕына тылы өһү таба туттууга хомойуох иһин оннук тыл быраабыла суох. Биһи бэйэбит хайдах билэрбитинэн саҥарабыт дии. Ол туһунан чэ манна кылгастык билсиһии бэрээдэгинэн. Тыл өс култуурата диэн баар биһи бары билэбит. Стилистикэ, ону стили тутуһан саҥарыахтаахпыт диибит. Эһиги оттон элбэхтик семинар ыыппыт буолуохтаахтар. Мин билэрбинэн университет туох преподавателлэрэ ол да буоллар ото хатылыыр курдук мин эһиэхэ стиллэри билиһиннэриим. Ол сайынан биһи бу саҥарар саҥабыт саҥарар саҥа уонна сурук сурук кинигэ истиилэ диэҥҥэ арахсар сөп. Икки эрэ сүрүн истиил баар. Ол дьэ ол иһинэн киирэллэр ити истииллэрбит сурук кинигэ истиилигэр киирэр дьыала, публицистика, наука истиилэ. Оттон бу бу холобур бу биһиги бүгүн кэпсэтэ турар истиилбит саҥа кэпсэтии истиилэ диэн буолар. Ол онно киирэр сүрүн истиил кэпсэтии истиилэ туспа уонна литературная суох тыллар. Улаат бу сүрүн истиилэ сороҕор литературно-разговорный стиль дииллэр, нууччалыы манна дьон-сэргэ кэпсэтэр, суруйсар, бодоруһар тыла барыта киирэр, күннээҕи олоххо үлэҕэ туттуллар. Бу истиилгэ биһи баары баарынан баары баарынан хайда баар били бу уопсайынан күннээҕи кэпсэтии истиилэ диэххэ сөп. Онно ким даҕаны эн бу сыыһа саҥардыҥ, тоҕо маннык саҥардыҥ диэн суох буолуохтаах. Оттон хаһыакка суруйарбытыгар биллэн турар тутуһуохтаахпыт. Бу билиҥҥи саха тыла диэн, туруга диэн ханнык саста тутула. Холобура, бу биһи бүгүҥҥү тылбытыгар киирэллэр түөлбэ тыллара, диалект тыллара диибит, сыыс тыллар, ити кэпсэтэрбитигэр туттар тылларбыт кэпсэтии тыла бэйэтэ туспа киирэр уонна үөхсүү тыллар эмиэ туспа киирэллэр. Уонна бу барыта нуормаланнаҕына, нуормаланан чочуллубута литературнай тыл диэн ааттанар. Бу литературнай тылбыт биһиэхэ биһиэнэ быраабылаҕа олоҕурар, бары истиилгэ барсар буолуохтаах. Биһи бу бэчээт хаһыат үлэһиттэрэ тылы үөрэхтээхтэр литературнай тылы тутуһуохтаахпыт. Уонна этиэхпин наада биһи сахабыт литературнай тыла күн бүгүҥҥэ диэри дьиҥэр олохсуйа илик. Ол туһунан Петр Алексеевич Слепцов учуонайдар, академиктар даҕаны элбэхтик бигэргэтэллэр. Күн бүгүнүгэр диэри биһиги литературнай нуормаламмыт тылбыт баар диир кыахпыт суох. Туох диэнилэр саха тыла младописьменная младописьменный язык дииллэр, ол аата хойут бу өрөбүлүүссүйэ кэнниттэн эрэ суруктаммыт, бичиктэммит тылларга киирсэр. Сөп. Оттон мин бу хаһыаттары тус-туспалан ырыппатым, биирдиилээн хаһыаттары ырыппатым, ол да буоллар то бу эһиэхэ көрдөр наада буолуо диэн холобур журналистарга суруйар идэлээх дьоҥҥо туох ньымалар бааллар эбитий диэн холобурдар аҕаллым. Холобура биһиги ыстатыйа гин суруйаргытыгар холобура биллэн турар ааттаах тутулла тус тутуллаах буолуохтаах туспа ол онно холобура эһиги ыстатыйаҕытын ааттыыргытыгар бэлэм тыллары туһанар эбиккит мин бу хаһыаттан ылбытым бу тахсыбыт материаллартан ону клише диэн ааттыыллар холобура дьэ маннык ааттыыллар эбит хаһыакка сүгэ хоппотоҕун сүбэ кыайар таҥара уон оччону биэриэ бу барыта ааҕааччы болҕомтотун тардар ньымалар отонноотоххо оҥоойук Окоойук дииллэр. Итинник суруллубут этэ. Мин ол орфографиятын ону көрө сатаабатаҕым. Таба хоруйутун итинник сурулла сылдьар этэ. Олорор мутукпутун кэрдиниэмиэҕин, кураанах хамыйах айахха баппат диэн бу көрөргө курдук өс хоһооннорунан, өс номохторунан ааттыыллар эбит ыстатыйалары. Аны туран бу өс хоһоонноро буолбатах, бу тылга тыл халбаҥнаабат холбоһуктара диэн бааллар. Олоҥхоттон тыл уус-уран тылтан ылыллыбыт холобурдар, холобура алдьархай ааҥнаата, иччэҕэ суох иэдээн, аана суох алдьархай диэн күүстээх, нууччалыы эттэххэ экспрессивнай, сахалыы эттэххэ этигэн хомоҕой тыллары туттаҕыт. Бу ааҕааччы болҕомтотун тардар сыалтан таҥан оҥорор оҥоруу диэн баар. Ити сыыһа уруллубут таҥан оҥоруу, ол аата нууччалыыта аппликация клише дииллэр. Ол аата эн бэлэм бэлэм холобура өс хоһоон өс номоҕун ылаҕын уонна бэйэҕиттэн билиҥҥи кэмтэн холобур билиҥҥи тылтан ылан холбоон биэрэҕин. Холобура оборчуттан оронууга, бадараантан быыһаныыга сап саҕаттан салҕанан, сип саҕаттан силбэнэн харчы суоҕа хабахха тыыннарар. Сыарҕатын сыҥааҕа бытаарбыт хамнас, аһа, арыы үрдүгэр уу дагдайбат, мөһөөччүгэр бүргэс хаайтарбат. Бу кэлтэгэй хамыйахтаахтар көмүскэнэллэрэ эрэ харахтарын уута диэн ааттаах ыстатыйа баар этэ. Бу дьиҥинэн тоҕо кэлтэгэй хамыйахтаахтар диэн манна олох сыыһа туттуллубут. Тоҕо диэтэххэ кэлтэгэй хамыйахтаах диэн туох дьиҥэр былыр ити пекарскай тылдьыт тыгар уруйбутунан абааһыны этэллэр эбит сөп харыстаан ханарытан ааттыыллар эбит абааһыны адьарай дииллэр көстүбэт соҕурууҥу көстүбэт алларааҥы адьарай уонна кэлтэгэй хамыйахтаах диэн ааттыыллар эбит оттон уонна холобура билиҥҥи да киһи өйдүүрүнэн кэлтэгэй хамыйахтаах диэн чэ көҥө сиҥин киһини этиэххэ сөп буолуо онтон бу ис хоһоонто көстөрүнэн кэлтэгэй хамыйахты көмүскэнэллэр эрэ харахтарын ута диэн били атаҕастаммыт баттаммыт дьоннор тустарынан уопсайынан бу сыыһа холбоһук буолар. Ханна? Отто ити туруору туох сылдьар, калька сылдьар, шила в мешке не утаишь диэнтэн ити. Отто итинник көҥүллэнэр быллаан уччалы тыл баайын эмиэ туһаныахтаахпыт. Аны дьүөрэ дорҕоон ньымата, дьүөрэ дорҕоон ньымата диэн нууччалыы аллитерация эмиэ бу дорҕоону дьүөрэлээн биир дорҕоону этии устата хатылаан күөннээх көнчүөлэрин көлбүрүттүлэр, иҥиирдээх стилэрин исилбэһиннэрдилэр. Сарсыҥҥы сабаҕа санаалар саха саргыта сарбыллыбатын уонна бу метафора диэн көспүт суолтаны элбэхтик тутталлар. Политика хобордооҕо хаахтыйаар гыммыт хааны хаһыстахха хаххан уонна халба бырдах уонна бырыһыан. Аны суруналыыстар биллэн турар эһиги тылы олох баһылаабыт дьоннор буолаҕыт. Ол гынан баран сороҕор били бэйэҕит санааҕытын этэргитигэр сөптөөх тылы тылдьыттан да туохтан да булбатаххытына бэйэҕит айыаххытын да сөп буоллаҕа дии. Суруналыыс хайар өттүнэн айар үлэһит диэн ааттыыллар. Онон холобура бу эмиэ ханна да тылдьыттарга суох тылларына ааттаммыт аат ыстатыйа ааттыгыт Улбутун быр-быр бырааһынньык, сып-сып-сыппааһынньык, иргинньэхтээх уонна аргынньахтаах диэн ити сир ааттарын курдук эмиэ инник сир аата суох буолла дии. Аны кэһэкэнэ буолбут кимиэллээх киирсии, оботтоох кийиит, үөһэттэн сүллүгүстээһин үтүөҕэ тиэрпэтэ буол. Ити бу эмиэ барыта ньымалар. Бу ааҕааччы туох эрэ сыаллаах суруйар буолла суруналыыс ыстатыйаны ханнык баар суруналыыс ону бу ааҕааччы холобура билбэт тылын көрдөҕүнэ туох эрэ бу интэриэһинэй ыстатыйа быһыылаах диэн ааҕыа уонна суруналыыс этиэн баҕарбыт санаатыгар сөбүлэһиэн сөп. Уонна бу сытыы дьээбэ биллэн турар тыл диэн тылынан оттон биһиги дьону санаатын уларытыахпытын сөп тылынан тугу баҕар иҥэриэххэ сөп киһиэхэ. Онно бу кураанахтаммыттар куолулара үлэ төлөбүрүн туһунан үс өйдөбүл диэн чэ күлүү-элэк хабааннаах тыллар эмиэ бу айан оҥороллор эбит. Хамнаһы күүтээччи хамначчыттар харчы тыаһа хачыгыраабат. Уонна бу ыл диэтэххэ ымах гынар диэн ким этэритэй били ким туһунан этиллэрин бары билэбит. Өксөк Өксөкүлээх Өлөксөй Кэччэгэй баай туһунан уруйбута бары оскуолаҕа үөрэппиппит. Ону бу ааҕааччы эмиэ көрөн бар бу ол ыл диэтэххэ ымах гынар диэн ыстатыйа аатын көрөн баран бу ханнык эрэ көҥүс кэччэги киһи туһунан уруйбут диэн баҕар кимиэхэ эрэ өссө ол киһи били кинигэҕэ уруһуйдаммыт туга көстөн кэлиэҥин ол оннук дьайыахтаах тыл киһи ааҕааччыга Бу куоратчыт диэн эмиэ оттон бары билэр Алампа айымньыта. Итинник ити айымньылар ааттарынан эмиэ ааттаналлар эбит. Аны бу суолта, сыл, оторото суолталаах тыллар эмиэ маннык сэргэ тутаннар болҕомто тардыахха сөп хачыгыр уонна саҥа саха диэн олох утарыта суолталаах тыллар дьэбинирбит турбалар эрэйдэрэ кытаанах кыстык кыһалҕалара уонна Ньурба алмааһа. Бу оттон дьэбинирбит турма уонна алмаас диэн эмиэ олох утарыта өйдөбүллэр. Кумаахыга чөл олох, дьыалаҕа бөх олох. Сүөм түстүбүт дуу, тутум үрдээтибит дуу диэн эмиэ утарыта суолталаах тыллары. Ой, то бу маны тылбаас, кыргастык тылбаастаан биэрдэххэ, эппитим курдук ханнык баҕар хуруйар идэлээх киһи Мээнэ хоруйбат буоллаа дии, туох эрэ сыаллаах хоруйар, тугу эрэ кэпсээри дуу, сонуну этээри дуу, эбэтэр ким бэйэтин санаатын этээри, ким эрэ санаатын уларытан уларытаары, бэйэтин дьиэки тардаары, эбэтэр урут ким эрэ эппитин утаран иҥин хоруйар буоллаххыт дии. Ол онно сыана бэйэтин тус сыанабылын диэн субъективная оценка биэриэн сөп кини ыстатыйатыгар. Ол онно эбэтэр үчүгэй эбэтэр куһаҕан диэн икки эрэ сыанабыл баар. Ол ону дьэ кини араастаан үчүгэй диэн баҕарар буолла дьэ ону ол үчүгэй диэҥҥэ сыһынна үчүгэй суолталаах тыллары туттан тыл ууһун, уранын, сүөгэйин, сүмэтин барытын туттан кини олох атыны саныы сылдьыбыт киһини олох төттөрү эргитэн кэбиһиэн сөп. Тыл күүһэ диэн оннук. Онно тобу мин бэйэм дьарыктана сылдьабын билин наукаҕа баҕар дьарыктана сылдьар суруналыыстар баар буолта билэргит буолуо хаамай бу тылга концепт диэнинэн билин хаамай дьарыктанар буолуулар туох ол аата өйдөбүл концепция өйдөбүл холобур биһи тылбыт этииттэн эрэ турар буолбатах бу саҥара турар сам речь диэн буолар буоллаа дии ол ыстатыйа эмиэ бэйэтэ туора туспа тыыннаах буолар туох эрэ өйдөбүлү биэрэр Бу туттар тылларбытыттан холобура диэн бу саамай судургу боростуой холобура аҕаллым, холобура маннык диэн. Суолларын соломмут тэрилтэти атаҕар туран үлэтэ сылдьар дьон саҥаттан саҥа кирбиилэри ылаллар, биэтэккэ ньыгыллар эрэ. Суолун хайынан үөһэ тахсыбыт эдэр киһи эдэрдэргэ суолу биэриэҕиҥ диэн бу биир хаһыакка атын-атын ыстатыйаларга баар холобурдары ылан мин холобура бу хаһыакка. Хаһыат туох диэн өйдөбүл биэрэрий бу ситиһии диэн бу суол эбит. Языковая картина мира диэн баар. Ханнык баар ааҕааччы буукубаннан көрөн ааҕар эрээри кини өйүгэр ону буһаран көрөр. Ким эрэ хараҕар ойуулаан дьүһүннээн көрөн сөп. Холобура биһиэхэ бу хахаларга ол аата ситиһии диэн туох эрэ маннык үрдүк суол эбит уонна ол суол хайаан даҕаны эндирдээх, очурдаах, мэһэйдэрдээх буолар эбит манна түргэн баатык тахсан хаалбакка. Ол бу биирдиилээн холобурдартан көстөр. Уонна бу быыбар диэн күрэс буолар диэн эмиэ ити аҕыйах холобурдар аҕаллым. Инник дьиҥэр инник холобур олус элбэх. Дьэ уонна бу эһиэхэ туох курдук аҕаллым бэйэҕит этиҥ оттон тылы-өһү сыыһа туттабыт сөп бу эмиэ дьиҥнээх бэчээттэммит холобурдар. Иннэннэн эмтээһин туһалаах диэн манна туох сыыһа баарый? Иннэнэн эмтиир туһалаах диэтэххэ эмиэ сыыһа буолар. Тоҕо? Эмтэнэр туһалаах. Иннэнэн эмтиир киһи туһамма туһанарын туһунан буолбатаа буолуо, тобо эмтэнии туһалааҕын туһунан буолуо. Онон иннэнэн эмтэнии туһалаах диэхтээхпит. Икки летчиктар Иннэннэн эмтэнии дииллэр оттону барытын. Эмтэнэ бардым. Бэйэҕин процеһа оннук эрээри биһи сахалар оннук эмтэнэбит диибит батта. Бырааска эмтэнэ сылдьабыт. Мин бэйэм эмтэнэбин. Онтон быраас эмтиир. Оччоҕуна бырааска тугу бардым? Оччоҕо бырааска хайыбын диибиний? Бырааска эмтэнэбин диибин. Бэйэм туспун этэр буоллахпа эмтэнэбин диибин. Тыа сирин э, бэргэһэлэр икки лүччүктэр диэҥэ туох диэтигит? Икки лүччүк саха тылыгар биир буоллун, биэс буоллун, тыһыынча буоллун биир ахсаан буолуохтаах. Тыһыынча лүччүк. Бэргэһэлэр атыыланнылар. Бэргэһэ атыыланна сөп ити бары билэр эбиккит. Тыа сирин дьонун олоҕо туох манна алҕас баарый? Бу ордук тыл киирбит аха тыа дьонун олоҕо эбэтэр тыа сирин олоҕо диэтэххэ өйдөнөр. Бөдөҥ сүтүллүбүт. Тыа дьонун олоҕо бөдөҥсүтүллүбүт диэҥҥэ бөдөҥ туох сэтигит? Бөдөҥсүйбүт. Бу атынтан туһаайын тылы уһатан ити тыл. Онтон оннук контексттан эмиэ тутулуктаах биллэн турар контекстен Ото бу биирдиилээн холобур диэн аҕалабын. Маннык эһиги ол бэйэтэ бөдөҥ сүүйбүтү этэр буоллаххытына эһиги бөдөҥсүтүллүбүт диэн уһата сатаабакка бөдөҥсүйбүт быһабааччын уруйуохтаахыт диэтэ хатыым диэт. Хаарынан ыга симэн. Ханныга сөбүй бу? Ыга хаар симэн диэн дуу? Иһикке холобура чэ уһаакка ыга, ыга хаар симпит диэн болос. Ыга хаар симэн баран. Эбэтэр мин бу ыга хаар симтим. Хаары диэбэппит эбиһит. Ити түһүк тутуллуба хаар диэн буолар. Падеж. Ыга хаар симэн. Тугу диэн баар эрээри бу стиль быһыытынан туох ити төрүт түһүккэ эмиэ туттуллуон сөп киинэ көрөбүн киинэни көрөбүн иин диэбэппин буоллаа дии сырыа киинэ көрө бардым киинэни көрө бардым хайдах иһиллэрий холобура сөп Оччо тохтон булар. Тыга симтаади толору. Толору симпит. Холобураттан иһикке ыга хаар симен баран дьиэҕэ киллэрдим диэн холобура. Хаарынан ыга симэн баран киллэрбэппин дьэ ити уопсайынан туттуу түһүктворительный падеж диэн саха тылыгар барсыбат. Элбиэ элбиэҕэ. Бу кылгас формата турар элбиэ, оттон толору суруйуохпутун баҕар буоллахпытына элбиэҕэ диэхтээхпит. Көмөҕө наадыйааччыларга көмөлөһөллөр, тобу биллэр. Тавтология. Болҕомтоҕун анаа. Уур диэн буолар ааһам. Бу уделить внимание нууччаттан туруору тылбаас болҕомтоҕун уур диэбит сахалыы. Киис саҕалаах сон. Кылгатан болҕой диэххэ сөп, ол эмиэ сөп. Оттон чопчу бу түгэҥҥэ диэн этэбин. Болҕомтоҕун анаа, болҕомтоҕун уур диибит. Болҕой диэххэ сөп. Киис саҕалаах сон Саха били саҥарар үгэһэ диэн баар дии. Ол онно сыһыаннаах бу алҕас тахсыбыт. От алҕас диэн буолбата, диэххэ мин били истиили тутуһан хайдах хөп буоларый диэн этэбин. Ыйытабын. Манна саарба саҕалаах диэхтээхпит сөп. Саарба диэбиппит да кииһи. Саарба саҕанньах, саарба саҕалаах. Тыл үгэһэ узус диэн баар. Узус. Сэргэлээх уоттара культурнай киинигэр буолар диэн биллэриигэ баар этэ. Туох диэн бу култуура киинигэр Аптаах холбуйачаа аһылын диэн рубрика баар быһылаат араадьыйаҕа. Манна туох ото сөп дьиҥэр сөп маннык эмиэ буолуон сөп гынан баран олох сөптүк этэр буоллахпытына олох дириҥэтэн хасыһан баһаарар буоллахпытына манна алба аптаах холбуйачаан Арылын диэн буолуохтааҕа. Аһылын диэн били ас диэн эҕэрдэр аана аһан арыйан холбуйачаан арыллан кэлэр буолла маннык. Ол онон көрдөххө бу арылын диэхпитин наада. Сөптөөх хоруйдары ылын диэн баар. Бу былаана сокуон туһунан кэпсииллэр этэ, били юристар иһин кэлэн онно ол биэриигэ иннигэр били рекламатыгар сөптөөх хоруйдары ылын дииллэр. Туох манна олоноһобус баар? Суох. Сөп, отто ити сөптөөх хоруйдары ылын. О ис хоһоонугар баар манна холобура сөптөөх хоруйдары ылын диэн холобура мин ол аата маннык дьэн өйдүөҕүм истээччи киһи сөптөөх хоруйдары ылын ол аата мин миэхэ сөптөөх хоруйдары ылыныам сөбө ылыныа да уохпун сөп диэн буолуон дии. Ону быһа бааччы дьиҥэр эн холобура ол юрист кэлэн эйиэхэ сыыһаны эппэт буоллаай барыта сөптөөх бу сокуон сокуону бары тутуохтаах. Ол иһин быһа бааччы кэнкириэтинэ сөптөөх хоруйу ыл диэхпитин наада. Хоруйдары диэн өссө элбэх саан элбэх баат өссө талан ылан ылыныахпын сөп, ылынымыахпын сөп диэн курдук өйдөнөр эбит манна сөп. Онон сөптөөх хоруйдары ыл эбэтэр олох сахатытар буоллахха биһи араадьыйа биэритин быһыытынан сөптөөх хоруйдары иһит диэхпитин сөп. Истэбит буоллаҕа дии. Аах тему. Балыс балты балтым диэҥҥэ манна ханнык сыыһа баарый? Тыл. Балты диэн тыл суох. Ааҕа бу балыс диэн бэйэтэ төрүт формата, ону били тардыы сыһыарыытыгар ким эрэ балта буоларыгар ити балтым балта, ким эрэ балта диэбитти. Кини балта, ол курдук ити аат тыл үөскэтин таһаарбыт таһааран хороҕор тутталла балты диэн. Сурус уонна сурдьу диэн эмиэ итинник. Сурдьу диэн тыл суох. Алгыс дьэ уонна бу били күннээҕи эмиэ туттар ол араас тэрээһиннэргэ алгыс баһа сыаланнын диэн баар дии, онно алгыс баһын сыалаа диэбит манна ханныга хайата сөбүй? Алгыс баһа сыаланнын диэн сөп. Алгыс баһын сыалаа диэн хаһан даҕаны туттубаттар эбит. Сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран эҕэрдэлээтэхпит буоллун диэччибит. Уох, манна буола эмиэ ис хоһоонугар уонна үгэс, тыл үгэһигэр. Сахалар хаһан даҕаны сүһүөхтээх бэйэлэрэ маны сүгүрүйэр диэн хайдаҕай маны төҥкөйөн иҥин туран дии. Оннук хаһан да оннук гынан туран кинилэр бу көрдөһүүгэ эрэ этэллэр эбит. Сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран көрдөстөхпүт буоллун диэн. Үҥэн сүҥтэн ону бу сыыһа туттабыт. Сыыһа диэн буолбатах, оттон олох сөпкө туттар буоллаххытына диэн этэбин. Барыйаан курдук. Киис, киис саҕа диэххэ сөппөҕө буоллаа дии. Эй, бу атын туох кэлбит бутта. Атын туу хэп уонна оттон бүттүм дьиҥэр бүтэһигэр мин эһиэхэ манна тугу ыйытаарыҥ термин туһунан аҕыйах тылы этиэх этээри гыммытым. Ити парламент, лидер, декада диэн бу күннэргэ наһаа элбэхтик иһиттим. Парламент, декада уонна лидер диэни. Мин эһиэхэ итинник ити тыллар хахатыйа иликтэр оттон ити таба уруй быраабылатын быһыытынан нууччатын сахатытан уруллаллар диэн сылдьар дии тэкээдэ лидер диэн. Оннук туттабыт, ол гынан ба бу дьиҥэр сахатыйыах баҕайы тыллар, ол гынан баран биһи күн бүгүнүгэр диэри биир туохха кэлэ иликпит биир санааҕа ол ону эһиэхэ мин хорудах курдук биэриэхпин баҕарабын бу парламент декада уонна лидер диэн тыллары сахатытарга көмөлөһүҥ уонна мин электроннай почтабар ыытыаххытын сөп. Ити уруйаллар диэн. Саха сирин үтүөлээх артыыската диэн. Учууталымсата диэбэттэр этэ. Оттон артыыһа диэн буолар. Ааха. Тати саха тылыгар бары билэҕит урут диэн уох, артыыска диэн буолбат бары. Эр киһи буолан дьахтар бу артыыс буолар. Ити туоххутун холбугут баҕаста титульнайгытын. Титульнай саамай бастакы тугу? Гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар проблемаларын института. Манна үнүстүүтэ диэбэтэххит уонна кыһалҕаларын диэбит то. Уонна гуманитарнай тыл тылы чинчийии буоллаҕа дии. Ити Тылы чинчийии буолбата, бу гуманитарнай чинчийии диэн. Оттон олох дьиҥнээх официальнай суруйуубутунан маннык уруллар биһиэнэ. Кыһалҕаларын диэн тыла уһуруллар. Ити просто Кыһалҕа диэн туохха диэн этэбин те иһи бэйэҕэ тиккардыгытыгар арахсыы наһаа элбэх. Биһиги булан биһиэхэ дьоннор тыл үөрэхтээхтэр кэлэллэр уонна үөрэтэллэр уонна наар атын этэн тахсаллар, атын атын этэллэр. Ким даҕаны Оттон мин ол иһин этэбин ди билигин даҕаны биһи саха тыла литературнай олох бу олохтоммут тыл диэн суох. Бу эһиги уонна биһиги билигин олохтуу сатыы Оттон сылдьабыт. биһигиттэн ирдииллэр дьэ бары ирдииллэр уонна Ону биһиги итинник бэйэҕит биир тутулга киириэхтээх буоллахха оччо биһиги бары биир стандартка киирэбит оччоҕуна. Онто ол иһин ити Инди тылдьыттар буккуйа иһин олордоххутуна биһи тахсаллар. син биир буккулла олоруохпут, син биир атыннык саҥара олоруохпут. Ити бастакытынан сөп уонна иккиһинэн миэхэ ити институт диэни сахатыттыыгыт холобура олох кыайан киирбэт. Үнүстүүт диэҥҥит үҥүс түүт диэбит курдук. Куһан байтыл. Ити куһан байтыл сөп. Иһи тоҕо суолтатын булаҥҥыт тылбаастаабаккытый? Холобура, ити олоҥхону аахтаххына чисто барыта сахалыы дии. Биир да нуучча нууччатытыы тыл суох. Арай санаан көрүн, аныгы олоҥхо хоруйдугут. Дьэ мин институтка киирэн мин колонканы киллэрэмин телевизорга холбоотум диэн олоҥхо былааны барыта нуучча тыла дии. Тоҕо институт диэн холобура бу Википедия көрдөххө институт суолтата ити латинскай латинскай тыл диэн институтум диэн. Установление обычай учреждения. Ити суолтатын булаҥҥыт саха тоҕо саха тылынан тылбаастаан таһарбаккыт. Холобура биһи сөмөлөт диэбэппит көтөр ал диибит. Ити киири тыл. Ото ти бэчээт үлэһиттэрэ эһиги холобура бэчээт телевидение үлэһиттэрэ уонна биһи бу тыл үөрэхтээхтэрэ бэйэ-бэйэбититтэн эмиэ үөрэнэбит. Биһи эһигиттэн эмиэ үөрэнэбит. Ону тыл диэн тыыннаах эйгэ булла. Эһиги кэлэрдэххитинэ киирэн хаалан сөп тыл. Ото ти киири тыллар тустар этэр бу олус элбэх киири тыл. Билигин бу туох сайдан, олох сайдан барыта цифровой төһөннөн төһөлөөх тыһыынчаннан тыл киирэ турар күн аайы. Ону биһи барытын ситэн биллэн турар тылбаастаабаппыт. Онно үлэлии сылдьар дьоннор бааллар. Мин бэйэм анал тиэмэм тиэримим буолбатах. Оннук ити хаһаас эҥин оҥоһулла сылдьар. Ол гынан баран этэбин дии ол иһин биһи тиэмэлэринэн ити ылан холобура транспорт көлө тиэрминнэрэ диэн туох холобура киэргэл оҥоһуктар тиэрминнэрэ ити институт игин диэн холобура үөрэх билии эйгэтин тиэрминнэрэ диэҥҥэ киирсэр оннук тиэмэннэн ыланнар хахтаталлар барытын сахалыы по-моему суруйуохха сахатытан сахатытыы буолбакка сахатытыы диэн чэпчэки суол чэпчэки буол аа тис дорҕоонун сахатытан оттон олох оннук үлэ ыытыллыахтаах манна бара турар ону правительство харчы сахатытарга көрөр ол иһин улахан үлэ ыытыллыахтаах холобура ити үүт игин оннук маннык табаардар туохтарыгар инструкциятыгар көрдөххө били казахстаннар суруйбуттара онно киири тыллар суоҕун кэриэтэ дьэ нууччалыы тылтан омуктуу тылтан барыта казахтыы Отто ти түүр тыллаах омуктарга дьиҥэр барыларыгар баар кыһалҕа ти термин дьиҥэр киирии тылаһа бэйэлэрин тылларынан эквивалент диэн буолар бэйэлэрин суолтатыгар сөптөөх тылы булан ол барыта улахан үлэттэ сөпкө этэҕин Элбэх киһи үлэлиэн наада, элбэх киһи өйүн түмэн үлэлиэн наада. Оннотон президент диэн холобура мин санаабар ити статуһун наһаа намтатар. Холобура Ил Дархан диэбиттэрэ еще баты киһиллэр билигин уже То Ил Дархан диэн киирдэ дии билигин. Киирдэ. Отон президент диэн Сибирь Россия президент Сибирь президент дии дьабытчы. Тэрилтэ генеральный директорын президенин эмиэ президент дии дьабытчы. Оччоҕуна президент диэххэ диит. Һуох, саха отон Дэвид баһылыкпытын Ил Дархан диэтибит че. То һуох, туара Путин Ил. Лучше лучше президент диэххэйин президент дьон оннугар. Президент диэн хайдар үөҕү тыл курдук кымайгынныыр хайдар куһаҕан байтыл. Бу наһаа үчүгэй истиҥ кэпсэтии буола турар. Уопсайынан журналистарга да телевидение үлэһиттэригэр даҕаны манна ким даҕаны кими да кими даҕаны үөхпэт, ким да кими да туохтаабат. Истиҥ кэпсэтии буолла. Бу ман ол кэпсэтии сиэринэн бу маннык этээр гынан. Ити оҕо даҕаны эр киһи даҕаны хаха дьоно Хасыарда чэйдэрин иһээт, ээ уһуктаат телевизор холбууллар дии уонна аһаабытынан бар хасыардааҥҥа халыктан аһыыллар. Телевизор көрө-көрө. Наһаа үчүгэй. Онно бу эдэр журналистар тылларын өстөрүгэр ити туохтуубун. Это иҥнибэппин, туохтаабаппын гынан баҕа санаабын этэбин. Ити салгыы диэн тылы салгыы гыннан хаҥарар буоллулар кэнникинэн. Ити кини туох-туохтара эбитэ буолуо дии. Хака тылын контроллуур дуу, ханыыр дуу диэн. Сөп? Аны онтон эрэ диибит. Оттон диэн тыл сол сүттэ уопсайынан. Барытын онтон да онтон, онтон да онтон диибит. Хаһыакка эмиэ инник көстөр. Аны ити кэпсэтиигэ даҕаны туохха даҕаны наһаа баҕарарбыт элбээй этиэхпин баҕарабын ханиахпын баҕарабын баҕарабын диэн тылы вообще туттумаҥ диэн мин ырааһырдаары гынабын саха тылын баҕаран баҕаран хайатын баҕарабытый Оннук саамай сөпкө эттин биэриэхпин бу биэрэ турар уонна баҕарар өстө биэриэхпин баҕарабын туттарыахпын баҕарабын диэн ити баҕарабын диэн тылы олох сыыс олох куһаҕан тыл это куһаҕан буолуо да оттон хэбэ хуах Ааһа, оннук. Аны ҥы ҥы буквабыт ҥы дорҕооммут саха дорҕооно сүттэ, табаарыстар. Куруук ҥыбыт холоспут ынынан хаҥараллар. Ити туохха даҕаны, радиоҕа да, телевизорга даҕаны. Ону аны буоллаҕына туох диэн бар. Гына диэн тылы эмиэ наһаа туттар буоллубут. Үчүгэй буоларын гына диэн. Тугуй ол гына диэн? Олох буортулуур тыл ити. Гына диэн бэйэтин суолтатыгар туттуллуохтаах. Миэхэ миэхэ үчүгэй буоларын гына ханьыыбын эрэ диэн. Ити гына диэн тыл вообще наһаа куһаҕаннык иһиллэр. Билбэтим өтүм миэхэ бар. Ити аҕас кэпсэтии буоллаҕа дии ол иһин. Аны туран маннык ыйытыылаахпын. Учитель, учуутал уонна преподаватель диэн хахалыы хайдах арахсарый? Учитель уонна преподаватель диэн. Холобур, үрдүк үөрэх кыһатын учууталын учуутал диэхпин сөп эрээри кинилэр эмиэ арахсаллар дии. Аны старший преподаватель диэн арахсаллар. Бээ көннөрү преподаватель диэтэхинэ өһүргэтиэхпин сөп. Анараа киһини старший преподаватель диэн. Оттон сахалыы туох диэн ыстаарсай Аҕа диэн боллар. Олох да хатам жыта итини эмиэ токкуйдаарыҥ эрэ диэммин ити. Уонна буоллаҕына дьэ бүттэ ити курдук. Дьэ ханаабытын этим. Махтал, аха. Ханаа кэпсэтиитэ буолла, атастаһыыта. Сөп, спасибо, Василий Николаевич. Махтал. Итинэ этэбин ити туох туох оттон уонна онтон диэн оттон тус-туспа суолталаах тыллар ити. Оттон онтон диэн ол кэнниттэн диэн сөп. Ол кэнниттэн туох буолла? Мин бардым онтон туору. Он оттон диэн а диэн утарар суолталаах ситим тыл буолар. Онто ити преподаватель диэни отто уһуйааччы диэбит учууталлары ити синоним диэн баар биир өйдөбүлэ хас элбэх тылынан баһар этиэххэ сөп уһуйааччы диэххэ сөп учуутал диэххэ сөп отто ити университеттар бэйэлэрэ дьарыктаналлар анаан-минээн иннэ хаапыдыра баар стилистикэ хаапыдырата ону отто бэйэлэрин туох дэнэллэрин бэйэлэриттэн ыйытыаххытын сөп преподавателлэр аҕа Уһуйааччы силлэр дуу, туох диэххэ дуу, олор бэйэлэрэ билэллэр. Уонна ити ыҥ буква сүтэн эрэр диэн олус сөпкө бэлиэтээтиҥ. Мин эмиэ ити туһунан этиэхпин баҕарбытым. Ити ыҥ буква ханнык түбэлтэлэргэ туттарын туһунан быраабыла дьиҥэр бэлэмнээн аҕалбытым. Ону оттон эмиэ мин электронкаҕытыгар ыытыахпын сөп. Бу манна бу манна ди журналистарга диэн тылбыт олох чопчута суох иһиргэ турар. Олох табага суох иһиргэ турар. Көрөөрүҥ эрэ. Семена. О, дьабытааны баҕа киин азыйтан. Төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнүгэр аналлаах Суруналыыстарга аналлаах семинар. Сурук бичик күнүгэр Суруналыыстарга аналлаах. Оттон суруналыыстар буола хааллыбыт биһиги. Күнүгэр аналлаах буоллаҕа дии. Сурук төрөөбүт күҥҥэ күн. Күҥҥэ анаммыт суруналыыстар курдук буола хааллыбыт. Тыл күнүгэр анаммыт. Суруналыыстар диэн инники буолуохтаах диэн мин этэбин. А суруналыстарга тыл күнүгэр анаммыт семинар диэн. Холобура, бу суруналыыс диэн тыл туһунан өссө баа. Бу наһаа таба олох сахатытыллыбыт тыл, суруналыыс диэни сахатыта да хатыҥнаатыһу, той диэххэ сурук диэнтэн тахсар курдук дии, итиннэ дорҕооно дьүөрэлэһэр. Холобур, итинни үчүгэй баатык сахатыйар тыллар бааллар. Салгыы диэн өйдөнөр. Ото саҥарарга тоҕо биһиги сахалыы дорҕооммутун киирэн биэрэрэ хатамматый? О суруллубутунан дьэ холобура хайа уонна ханнык диэн тылга эмиэ суруллуута атын иһиллиитэ хаҥарыгар ханнык диэбэккин ити вопрос кэм эппиттэр эппиттем ити истиили бутуйуу диэн холобура ити истиилгэ холобура ити телевизорга ин хаҥараргытыгар иһи официальнай публицистическай истииллэри туттан саҥарыахтаахыт дии дьыала куола официальнай тыллар онно ити кэпсэтии официальный биригэ буолуу диэн кэпсэтии истиилин онно киллэрэн ити биэрэҕэ биэрэһин диэн буолар кэпсэтии истиилин кыбытыы диэн буолар кэпсэтиигэ биһи хайдах баар саҥарыахпытын сөп буоллаа дии ол гынан диэхпит кынан диэхпит оттон диэхпит салгыы да диэхпит салгыы да диэхпит туох диэн биһиги Евдокия Семеновна Ринцеева Кэскил хаһыакка учууталлар үлэлииллэр Уоннаттан үөрэхтээх киһи, саха киһитэ буолун, омук киһитэ буолун, төһөннөн үөрэхтээххин даҕаны, хас тылы билэҕин даҕаны, хас биирдии тылын эн сыһырдыбакка хаҥара сатыыр кыахтаах буолуохтааххын диэн сөп. Биһиги билигин билигин бу күҥҥэ суруйууга даҕаны, саҥарыыга даҕаны тугу этиэхтээхпитин ис хоһоонун үчүгэйдик өйдөөбөккө хаҥарабыт. Наһаа элбэхтик саҥарабыт, туох да мээнэ. Наһаа элбэхтик суруйабыт эмиэ иннэ-кэннэ биллибэт курдук гына. Ону булна хубурдук диэн мөккүһэллэр холобура саха нууччалыы тыл барыта тылбаастаммат диэн. Ити термин өттүгэр кырдьык тылбаастырга сүрдээх уустук. Бу хэпкэттилэр гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар проблемаларын института диэҥэ хас тыла хаханый? Итини уу хахалыы кыайан эппэт буоллаххытына эһигини туруорсаҥҥыт бу төбөҕүтүн үчүгэйдик оҥорбоккут тухары хаха тыла син биир ыраастаммат. Ити бастакыта. Иккиһинэн буоллаҕына киһи көрөн, истэн уонна саҥаран өйдүүр хөп оҕо барыта. Оҕону эн грамматика үөрэппэккин төрөтүн кытта. Эн кинини саҥаран, кэпсэтэн үөрэтэҕин. Ону кытта оҕо көрөр. Ол аата телевидение уонна хаһыат сурунаал чахчы муҥутуур ыраастык суруйа, саҥара сатыахтаах. Телевидениеҕа ити тиитирдэр боппуруостара олох туһунан. Тиитирдэр олох дьуо дьайаан хуруллаллар. Ким талбытынан, ханнык тылынан, ханнык сыһыарынан тугу хоруйбута барыта оннуктаххар, ону үөлээннээхтэргэр биирдэ эмэ эттэххэр, оо дьэ ыксал эт олох, онно монтаж это ол хаҕан олох ыксал эт, ити ким эрэ хоруйбут игин диэн буолар. Онон булаҕына ити биһиэхэ хаһыакка оттон биһи төһө кыалларынан ирдэбили туруора сатыыбыт. Биһи оҕо хаһыата буоламмыт итиннэ болҕомтобутун уурабын, уурабыт. Оттон телевидениеҕа уонна атын хаһыаттарга эмиэ күүстээх ирдэбил турун хөп курдук. Аны маннык этэллэр, холобура, наада диэн тыл тылбаастаммат дииллэр. Хөп хатаан. Ол иһин биһи истээриҥ эрэ телевидениеҕа, радиоҕа наада диэн тылы хаста тутталлар эбит күнү быһа. Туох да хара сыртын киһээҥҥэ дьэр бар наада да наада, наада да наада, наадыйааччылар да наадыйааччылар хөп. Ону мин оҕолорго бара сылдьыбытым, оскуолаҕа биирдэ уруок ыыппытым. Бу наада диэн тылы туттубакка саҥаран көрүҥ эрэ. Киһи туттуон хөп ту, хуох ту диэн. Наһаа үчүгэйдик ити наада диэн тылы хуох гыналлар. Хөп, онон былаан мин этиэхпин баҕарабын, киһи өйдөөн-төйдөөн, кыһанан саҥарар буоллаҕына, хайдах баҕарар ити кыһалҕалартан таххыан сөп. Оттон били тылдьыкка киирбит нуорма буолуохтаах диэн ирдэбил турар. Биһиги биллэн турар сүрүн өттүн тутуһабыт, ол гынан барытын буолбатах. Биһи мөккүһэр тылларбыт эмиэ бааллар. Ол иһин олору хин биир ньучалыы хороҕун, хороҕун олох сахалыы киллэрэ олоробут. Холобура, Кэскил хаһыакка детсад, дьыссаат, оҕо саада, оҕо саада кылгатыллыбыт, уһатыллыбыт курдук. Хоруйа хатаан баран сүүһүнэн тыһыынчаннан сурук кэлэр, көрө хатаан баран биһиги дабыл көмөтүнэн биэбэйик диэни киллэрбиппит. Биэбэйик диэн наһаа үчүгэйдик барда. Билигин оҕо ити кыра оҕолор сылдьар сирдэригэр хаһыаты ааҕар өттүлэрэ наһаа үчүгэйдик биэбэйик диэни туттар буоллулар. Онон ити сахалыы тылы ис хоһоонуттан көрөн тылбааһыттан эрэ тутулуктаах буолбакка оҥоруохха сөп диэн этэбин. Махталы кытта. Махтал, Евдокия Семеновна. Александр Васильевич. Отто ити этэбит сахатыйыан сөптөөх тыллары биллэн турар эһиги эмиэ тыл айааччы буоллаххыт журналистар хаһыат нөҥүө киирэр буолла тыл саҥа тыл. Онон баһаалыста сахатытыҥ биһиги ол суолтата сөп түбэһэр буолла үөрүүлээх эрэ буоллаа дьол. Дьэти били баарын ыйыппыт хос аатым туһунан эмиэ. Урут этиллиэхтээхти хахаҕа. Манчаары Баһылай оннук буолар. Манчаары Баһылай. Аны буоллаҕына холобур, ити мин күрэхтэһиилири ыытабын. Тыл биэрэрбэр Араспаанньатын урут этэбин дуу, аатын аҕатын аатын этэбин дуу. Холобур, Ньукулаев Михаил Епимовичка Аатын этэҕин бу. Аатын этэҕин. Аатын этэбин да. Сөп. Өйдөннө махтал. Дьэ, уонна мин Эн киһигини кытта билсэргэр бастаан араспаанньаҕын этиэхтээххин, онтон ааккын этиэхтээх. Оттон ол этикет игин правилалар диэн эмиэ туспа баар буоллаа диэн Ону киһи бэйэтэ сайдыан баҕар киһи бэйэтэ Культура речи диэн билиэхтээх. Үтө күнүнэн киин куорат хаһыат корреспондена Наталья Протопопова диэммин. Мин туох диэн хайахма сөп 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 сөһөбүн барытыгар. Биһи хаһыаппыт киин куорат хаһыат коллектива бу сахалыы таба суруй тылдьытын сүрдээҕин туттар. Наһаа элбэҕи билбэт билбэтэхпитин биллибит, туһанабыт, астынабыт. Уонна биһи коллективпыт барыта биир халыып буола сатыыр. Ким эрэ холобура ким эрэ статьята республика диэн бары уохтаах, ким эрэ өрөспүүбүлүкэ диэн бары уохтаах диэн хэп. Барытын тутуһабыт, көрөбүт уонна умнубаппыт курдук барыбытыгар маннык А4-га сурунаммыт остуолларбытыгар сыталлар. Кату мунаардыбыт даҕаны ону көрөбүт сөп. Дьэ туһунан этэбин уонна ити телевидениеҕа, радиоҕа уруккаттан мин көрөрүм диэн сүөргүлүүрүм диэн наар куруук ити алдьархай ынырык уонна иэдээн диэн тыллар наар үчүгэйгэ тутталлар дии. Ынырык астыктык сылдьан кэллибит. Алдьархай үчүгэй айылҕалаах. Иэдээн үчүгэйдик сырыттыбыт. Холоро бу тылы хайдах суоҥоро. Ити киирэн хаалбыт диэн эттилэр ити телевидение үлэт. Хороҕор биһи бэйэбит же журналистарбыт оннук эмиэ тутталлар. Бэйэлэрэ билбэткэ хаала. Ой, ынырык астык үчүгэй иҥин диэн. Итини хайдах туох диэханыыгытый диэн этиэхпин баарабын мин. Тон ити ынырык үчүгэй диэн киһиэхэ барытыгар үөрүйэх диэн баар сөп. Бу биһи хас биирдии киһи нуучча буоллун, саха буоллун, атын омук буоллун языковая личность диэн буолар. Кини бэйэтэ туспа тыл баайдаах, лексикалаах, ол кини языковой личность быһыытынан тутту үөрэммит тылларын биһи ону хас биирдии киһини эн маннык диэмэ, оннук диэмэ диир кыахпыт суох буоллаҕа дии. Эппитим курдук истиил эмиэ кэпсэтии истиилигэр ити туттуллуон сөп. Ынырык үчүгэй, алдьахха үчүгэй. Онтон эһиги суруйар уонна бу радио, телевизорга этэр, хаҥарар дьоннор биллэн турар ону тумнуохтааххыт. Ити кырдьык үөрэнэн қалбыттар бары инник саҥарарга суруналыыстар даҕаны ити сэбиэскэй бириэмэттэн быһалах. Онтон бу үөрэхтээхтэр бары биир санааҕа киириэххин наада. Оччоҕуна биһиги бары биир, биир сепке суруйар буолабыт. Биһиэхэ кэрэ-кэрэ атынан саҥаран истэххитинэ, биһи вообще буккуллан баран олоробут олох. Ото ол иһин ити тылдьыттар тахсаллар дии. Бу тылдьыт баар тылдьыт диэн сокуон курдук тутуһуохтаах биһиги. Ким эрэ туох эрэ диэтин хас киһи баар да оччоһан араас санаа баар буоллаҕа дии. Ол иһин оннук тахсыбытын диэн бу кинигэ тахсар. Отой тылдьыккыт биһиэхэ олох кэлбэт, сүгүн саҕа биһиги харахтаан көрө иликпит ити тылдьыттары. Уонна инник элбэтэн бараҥҥыт суруналыыстаргар буолбакка туох бар улахан үлэһиттэргэ, чиновниктарга бараларыгар тиэрдиэххитин наада. Кинилэр кэрэ-кэрэлэр эмиэ сыыһа саҥараллар, ити отчуоттарыгар туохтары телевизор битиэр да кэрэннэр олох сыыһа саҥараллар. Стандарт диэн суох. Түмүк курдук этиэхпин баҕарабын эһиэхэ. Ай, Хакатыты туһу эттэххэ, мин бастаан бэйэм политика диэн тылы олох ылыммат, бэлиитикэ диэни ылыммат этим, хэп. Политика диэн курьер этим. Онтон булана киһи суруйа үөрэннээх, аҥар үөрэннэҕинэ атанар эбит. Бэлиитикэ диэн хакатыйбыта хайда эрэ ордук курдук миһэн аҥар хэп. Уон онтон эти эттилэр, Мин буллаана успуорт диэн тылы ылмакка сылдьабын. Мин бэйэм. Успуорт? Успуорт диэн хата эрэ тылым барбат. Эп институт диэн хата киирбэтэх, университет диэн тылдьыка киирбэтэх, биһи нуччалы хуруйабыт дии. Ол иһин булан ити успуорт диэн тылга мин бааһанаам спорт диэн оннунан хаалара эбитэ буолла дуу диэн санаалаахпын. Ити бэйэм санаам. Иккиинэн буолан хүбэм диэн маннык ити биэриилэргэ ыдьытык кэлэ дьоннор бааллар батта хаҥа күҥҥэ телевидениеҕа буоллун. Олорго бу Абдин Ханна Бляспика чуба туох этин ди. Нууччаттан киирии тыл нууччалыы сыыс тыллары туттубакка хахалыы маннык киллэриэххэ диэн хэп. Ити уже диибит, потому что диибит, хыс То есть вообще диибит. Итини буоллаҕына кэлиэхтэрин иннигэр ылан кумаахы бэчээттэн баран биэрэ биэханаана быылаахат кириэн иннигэр. Ол ким биллэн туран кыбыстыаҕа. Баҕар ол хаҥарарын маннык хайыы сатыаҕа дии, бэрээдэктии сатыаҕа дии саныыбын. Оннук. Хэп дьэ уонна ити бэйэм санаабын эттим. Хитиилээх Уонна сити радио телевидение этэллэр дии. Адьаккай интэриэһинэй бэһиэлэй мероприятие буолла дииллэр. Интэриэһинэй уонна бэһиэлэй мероприятие буолла дии. Тачым улурун дэрин тиллер. Сахалыы чөйбәдэ тылдасына. Мин туга тээригинэ быне. Те бу биһиги сахалаттарга кем туох боллу. Хол коҕустук олорон хуруйагын хайыгын эҥин кем көннөрүнэр хайыгын эҥин бириэмэ баар, корректор баар, литературный редактор баар дигин. Ота ти телевидениелерге кидьиги ыарахан ол чааһыгар. Кинилэр бэйэлэр олорон эрэн хаҥараллар буоллаҕа дии. Онон мин ти сиирахал тоннуҥ ыксалгын киһи ону маны хаҥарар ол бааламмат. Улаханнык омнуоламмата да буолуо дии саныыбын оттон такыһаллаһа тыыллар буоллаҕа дии. Мин ти просто туоҕугар ол хаҥарыыга буолбакка хаҥарыыга кыһаллыбаппыт. Просто титрын хурутуутугар туох эрэ дьаһалыллары буолдьасты. Бэҕэһээ холобура тыл күнү хас итэби. Понедельникка тыл күнүгэр онно саҥа күҥҥэ киһини ыҥырам анныгар ханнык эрэ туох библиотекаря диэн кэннэ яаннан хуруйан олороллор ити секретаря диэн хуруйу ити итиннэ бу холобура бу туох журналистар хойустара бааллар институттар бааллар департамент бэрэстэбиитэллэрэ бааллар ким дьаһал ылыахтааҕый дуу ити кинилэр тинник талбыттарына хуруйа олороллоро үйэ тухары көҥүллэнэр Титр хуруйар анал үлэһиттээхтэр дии. Мин итиннэ департаменнар бэчээт ити таба хуруйу тылдьытын элбэх бан атыылаһан дьаһал биэрэргэ да бүтэ буоллун. Ити хороҕор биһиэхэ маннык тахсар. Хөпкөт диэт. Тыла тыл үөрэҕэ суох киһи режиссер суруйар. Холобур режиссерун диэн техник буоллаа дии. Инньэ гынан кини кинини буоллаҕа сорох түгэҥҥэ хонтуруоллаабат түгэннэр наһаа элбэхтэр. Ону ону эрдэ суруйаллар, ону бэйэтэ эмиэ автоматически диэби курдук суруйан кэбиһэн эмиэ сөп. Ити таххар сыһа. Хөпкө этэҕит. Итинни итиннэ анал олох хас биирдиитин контроллуур быһа биэриилэргэ дьоннор наадалар сөпкө этэҕит. Онтон бу киэн сиринэн улуустары кэрийэн сырыттахха ханна да тиийдэххэ промышленноһы кытта буккуспут нэһилиэнньэ Сүрдээҕин тылыгар олох туох диэн мөлтөх үс тылы хаҥардаҕына иккитэ нууччалыы таххан кэлэр. Итинник итинник буолан бу хас биирдии бу манна төһө киһи олоробут иди сэттэ уонча киһи олоробут. Сэттэ уона 70 киһи хас биирдии хардыылыырбытыгар уон тыл хаҥарабытыгар нууччалыы тылы иһин биир туттабыт. Ол иһин ханна баҕарар киирэммит ээтэҕит телевидение, радио. Онтон хаһыакка кыдьык киһи көннөрөр була. Онтон текст суруйан баран ону за кадром ааҕаргар эмиэ иһин көннөрөҕүн. Нууччалыттан киирбит аһаҕатытар буоллаҕын дии. Онон хас биирдии киһи бу маннык кыһалламмыт охсустахпытына аны уонча сүүрбэччэ сылынан олох ыраастык хахалы хаҥарар буолуохпут диэммин ханыыбын. Итинник мэккиэр ханна баҕарар баар. Билин ким ким да туран саҥардаҕына онус тылыгар нууччалыы тылы кыбытыаҕа. Ол баар бот. Ити телевидение диэҥҥэ осенан то баҕар мин барытын бэйэбэр чугастык ылынабын сөп. Тоҕо диэтэх оттон биһи телевидение хирэйдэрэ буоллахпыт че. Уонна то биһиги ол сыыһабытын халтыбытын этэн этэргит да буолуо уонна Сөпкө этэҕит. Кырдьык, биһиги итиннэ утарбаппыт уонна биһиги бу эдэр көлүөнэ дьон буоларбыт быһыытынан эһигиттэн үөрэнэрбит элбэх буолуохтаах. Күн ахсын биһиэхэ маннык кэлэн үөрэтэллэрэ, сотору-сотору маннык үөрэтэллэрэ наһаа үчүгэй уонна туохтаах диэн. Аны туран ити Иван Иванович эппитин курдук биһигини наһаа элбэх ирдэбил баар. Холобура, чэ, хаһыаты ол көннөрү диэбэппин эрээри суруйуу баар. Аны туран сахалыы сөпкө ыраастык саҥарыы баар. Аны ол тура саҥарарбытыгар биһиэхэ бу нууччалыы произношениебыт эти фонетика түр эмиэ баар. Биһини Иван Егорович Алексеев эмиэ үөрэтэр. Биһигини бу силисика кафедрыттан диэн нууччалыы тахада хаапыдырыттан хахалыттахха хаапыдырыттан кэлэн үөрэтэллэр. Ити биһиэхэ оруннаах. Аны туран була ити итинник үөрэттэхтэрин аайы биһиги олох ылыммат дьон буолбатахпыт ээ. Эһиги наар этэр тыыгытын этэҕит. Бу Евдокия Семеновна эппитин этэр. Ол аты тоһоорох өттүгэр хуох булум мин оттон эн Евдокия Семеновна миигин үчүгэй баатык хайаабытыҥ, критикалээбитиҥ, ырыппытыҥ. Аны мин эйиттэн көрдөһүм этэ. Өссө биирдэ миигин өннүк көрөнгүн ырытарыҥ буоллар диэн сөп. Хуох. Аны туран булаан мин эн эппит этиилэргин Мин онно эппит этиилэргин көннөрбүтүм диэн бэйэм санаабар. Холобура салгыы диэн тылга то салгыы диэретим кырдьык эрдэ. Саҥа күҥҥэ диэн ичэ кэски хаһыаттан миигин көрөн туран эттилэр. Араһаты миин эттилэр гынан баран салгыы диэн билигин холору көннөрөбүн. Онтон онтон диэн тылларбыт, оттон онтон диэн тылларбыт. Аны көрсүөххэ диэри дылы диэн тылларбыт. Сэп аны туран буллаҕына биһи телевидениеҕа буллаҕына биһи бэйэбит көннөрүмүппүтүн үрдүнэн ыалдьыттарбыт дьэ улахан кыһалҕаны оҥороллор. Аны туран саамай сүрүн улахан кыһалҕаны биһиэхэ улахан тойотторбут оҥороллор. Биһи тойотторбут тылларын өйдөөн истээриҥ эрэ хас биирдии тыллара барыта нууччалыы тылын оһоруллар. Хаҥараллар. Терминнэрин элбэх. Аны туран булааны биһиги наһаа элбэхтэ көрдөһөбүт дьону. Холобура суруйдуҥ диэн хаһыакка оттон баҕар чэпчэки уолу билэтэргэ ылы тиийдиҥ, кэпсэттиҥ, көннөрү киһи быһыытынан кини нууччалыы даҕаны кэпсээбитинэн сахалыытан хахалыы тылын уһуруйуохха сөп буолуо дии. Ол иһин кинилэр оттон тыллара дьолуох туох даҕаны хаһыакка уу хахалыы уустаан ураннаан хабарыҥбыт буолаллар. Онтон биһиэхэ хайдах да гынан быспак. Аны араадьыйаҕа эмиэ туһунан. Араадьыйаҕа эн кини тылбыт этиитин хайда эрэ гынаҥын сабан кэбиһиэххин сөп. Онтон биһиэхэ телевидениеҕа склейка диэн баар. Монтажкар холобура кини хоп-хоп-хоп гынан баран испэт буолаа дии. Хас биирдиитэ маннык нуччалыы хас скачок буолан испэт. Аны туран биһиэхэ бу маннык элбэх семинар, бу маннык үөрэтии, бу маннык таба саҥарыы, таба суруйуу үлэтэ мин саныахпар политикабытыгар үөһээ өттүбүтүгэр тойотторго барыахтаах. Оччоҕуна төрдүт билбэһэттэн сытыйар дииллэр. Ол иһин биһи төбөбүтүгэр, төрдүбүтүгэр баар буоллаҕына эрэ мин саныахпар биһиги сөпкө этэбит буолуо. Махтал, махтал Олег. Өссө үһүс тыл этэр киһи киһи бар. Винокурова Маргарита Егоровна диэммин. Наш университет диэн биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет маннык улахан хаһыаттаахпыт. Ол онно балаана Аартык диэн сахалыы сыһыарыылаахпыт. Урут бастакы саҕаланыытыгар икки балаһа этэ, билигин манна түөрт балаһанынан сахалыы Евгения Исаевна поддержкатынан уонна хотугу омуктар тылларынан эмиэ тахсар. 2000 экземплярынан. Онон мен туох диэхпин наада. Баҕарабын. Бу Альбина Михайловна лекциятын диэн этин үрдээн интэриэһирги иһиттим. Үчүгэй баҕайы содержательный баҕайы диэхпин. Вот он истолорон былааны миэхэ маннык ыйытыылар уонна этии бар. Холобур, мин была научнай дьоннору кытта үлэлиир буоллаҕым дии. Университет иһигэр элбэх факультеттар, институттар бааллар. Бары учуонай дьоннор хуруйбуттарын кинилэр баран уччалыы хуруйаллар. Олору мин разве сахалыы тылбаастаан суруйабын. Дьэ онно була туохтан аһай элбэх ыарахаттар үөскүүллэр. Холобур, Дьэ, клиника опорно-двигательного аппарата диэн. Оны хайдаха халытыл бассахын Это заболевание энцефалопатия и так далее. Ол иһин балайты научный терминнери сахалыы туохтуурга диэн ди Ардыта туох улахан суһал көмө наада буолар эптэ. Дети курдук баланы холобур математическое моделирование, инженерно-технический прогресс и так далее диэн эптэ. Бэйэм урут балаана тылбааһынан дьарыктаммыт буоламмын, оттон хайдара тохтуубун. Ол иһин балаана түүн күнүс суруйа олороммун, бэйэм учуонайдарбар, холобур, Филипповка, туохха подсабынан суруйабын. Дьэ, бу опорный двигательный аппараты туох диэбин диэн эбэтэр кимиэллэр. Дьэ, араастаан араас барта кэлэр. Ким эрэ ровно бу туоҕу тутуһар бу сурук бичи күнүгэ туоҕу хылабаары хороон балалах мин нуучалыы туохтуубун диди итинник балааны хайда хурулларынан бара ол иһин диэн мин бала бу гуманитарный институт туоҕугар диэн суһал көмө да туохтуманны олохтооххутуна журналистарга холобур бала бу мен түүн күн доступный болохта биһиги эһиги билигин эйгэҕэ Мин да били үлэлии олорор буолам түүн күн эйгэ туоҕун киирэр. Оччоҕуна була звонигын охсон ду хайаан ду вот манна консультацияларга онну кыныахха наада этэ диэн мин бу этиини киллэрэбин. Бирдилэн эти терминнери сахатытарга бирдилэн терминнери хахаттаргытыгар аналлаах тылдьыттар диэн баалар тылдьыттары туһаныахтааххыт ити медицина терминнерин тылдьыт үчүгэй баа тылдьыт таһаарбыта ким Тумусов Петр Соевич ити опорно-двигательный иҥин онно баар буолу оттон олох Ханна да тылдьыкка суох буоллаан оттон биһиэхэ биирдэ ыйытыаххытын сөп биирдиилээн тыл эмиэ тылбаастаан биэрээччибит. Дьэ уонна бэйэм бу түмүк курдук этиэм этэ эһиэхэ суруналыыстарга эһиги этэргит этэргит тыынаргыт бука бары олус сөпкө этэҕит. Уонна бу биир сүбэ быһыытынан этиэм этэ эһиги сүрүн оттон үлэҕит тыл эйгэтэ буоларын быһыытынан тылгыт баай буолуохтаах. Тыл эһиги баайгыт. Онон эһиги баһаалыста элбэхтик маннык семинардарда холобур тыл үөрэхтээхтэри. ыҥыран да буолбакка бэйэ-бэйэҕит да ыккардыгытыгар бары бэйэҕит тыл үөрэхтээх, элбэх идиэйэлэрдээх дьонноргут бэйэ-бэйэҕитин да кытта инник санааҕытын атастаһан биир түмүккэ холобур тылы суруйууга даҕаны саҥарыыга даҕаны термин айыытыгар даҕаны биир түмүккэ кэлиэххитин сөп эһиги оннук уонна биир иккис сүбэм диэн кинигэни элбэхтик ааҕыҥ сахалыы кинигэни биһиги бу үөрэхтээхтэр даҕаны журналистар даҕаны кинигэ кинигэ диэн биһиги оттон тыл баайын сомсор сүрүн туохпут кинигэ буолар онон ис хоһоонун билэр да буоллаххытына санаан кэлэ-кэлэ элбэхтик сахалыы амматчыгын классиктар ааҕа сырыттаххытына тылгыт байыаҕа Махтал, Альбина Михайловна. Күндү коллегалар билигин кыра биллэрии бар. Хассын бу декада быһыт декада иһинэн чэрчитинэн 11 чаастан манна төгүрүк остуол ыытыллар. Эмиэ хаһыат, сурунаал сахалыы тылын өһүн туттуута диэн. Онно эмиэ учуонайдар кэлэн кыттынылыахтара биллэн туран, уонна Саха сирэ хаһыат, Кыым хаһыат үлэһиттэрэ кыттыынылыахтара. Ити ыытарга сүрүн тэрээһиҥҥэ кинилэр кыттааччы буолаллар. Онон бука баһаалыста бары кэлэн хасын өссө төгүл олоруохайын, кэпсэтиэххэйин, сүбэлэһиэхэйин. Сахалыы тылы сөпкө туттууга викториналаах, приистэрдээх өссө хасыҥҥа тэрээһиммит буолар. Онон бука барыгытын хасын 11 чаастан манна кэлэн кыттыыны ыларгытыгар көрдөһөбүн. Хүрдээх үчүгэй бүгүннэргэ эдэр саас хаһыат таһаарда дии виктори Викторина диэн эрдэ опрос курдук таһаарбыт этэ дии аҕыйах тылы төһө сөпкө билэҕиний диэн 12 тылы. Мин бириэмэлээх олороммун дьэ биирдэ ону таайан көрдүм ээ. Наһаа үөрдүм, бартын сөрү сөпкө хоруйдум. Сорохтор коллегаларбытын кытта эмиэ көрдүбүт, бары тэҥҥэ ону сорохтор тоҕус тылы эрэ сөпкө эттилэр, ким эрэ тоҕуһу ким эрэ аҕыһы тарбыйах иҥин дииллэр эбит. Онтон миэнэ 12-ни барытын сөпкө хоруйбуппуттан наһаа үөрдүм. Ол курдук Хасне уонна викторина буолуоҕа. Барытын хахалыы наһаа үчүгэй тылы сөпкө туттар буоллаххытына бириис ылан барыаххыт. Онон бука баһаалыста хасын 11 час кэнтиэһинэйдик кэлэн эмиэ кэпсэтиэхэйин, сүбэлэһиэхэйин туһалаах семинар, туһалаах төгүрүк остуол буолуоҕа. Оттон билигин мин тылы биэриэхпин баҕарабын Олег Гаврильевич Сидоровка, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Суруналыыстыка кафедратын сэбиэдиссэйигэр кини буоллаҕына суруналыыстыка кафедрата үөрэтии уонна чинчийэр проектар диэн темалаах. Баһаалыста Олег Үтүө күнүнэн кырдьык олус наадалаах кэпсэтии буола турар. Эмиэ наадалаах нууччалыы тыл туттуллар. Туһалаах кырдьык тоҕо диэтэххэ журналистар бэйэлэрин эрэ истэригэр буолбакка биллэн турар учуонайдары кытта кэпсэтэн, мөккүһэн туох эрэ биир түмүккэ кэлиэхтээхтэр. Ити кырдьык оннук ол гынан баран этэбит дии нууччалыы живой как жизнь ким эппитэй Гоголь этэн турар, ону Чуковскай хатылаабыта. Сэбиэскэй кэмҥэ ити тоҕо оннооҕор нуучча тылыгар мин балайсы биири этиэхпин барам. Ити английскай тылга эмиэ инник проблема турар. Биһи курдук мөккүһэллэр. Францияҕа биллэн турар эмиэ мөккүһэллэр. Ону мин биирдэ биир омук журналиһыттан ыйытан турабын. Эһи хайдах быһаараҕытый бу тыл таба суруйуутун диэн. Ону кини эппитэ, биһи редакция иһигэр бэйэбит быһаарсабыт диэн. Биллэн турар, бу хөпкө суруйуу быраабылаларын, ирдэбиллэри тутуһабыт, ол гынан баран редакция бэйэтэ быһаарар диэн. Ол иһин мин этиэхпин баарым, эһиэхэ журналистарга, эһи эмиэ үлэлиэхтээххит, учуонайдар институт или университет хаһан да эһиэхэ бу маннык диэн этиэ суоҕа. Этиэ да суохтаах. Эһи тылы оҥорор диэн журналистар уонна суруйааччылар буолаллар. Литературнай тылы бу биһиги туох наука дьонноро, университет үөрэтээччи дьоннор биллэн турар олоххо туох баарын үөрэтэбит, көрөбүт, ырытабыт. Онтон эһиги ону оҥорор диэн, олоҕу оҥорор диэн эһиги буолаҕыт. Ити мин санаабар журналистар, суруйааччылар эппиэтинэстэрэ үрдүөхтээх. Холобура, бүгүн элбэх киһи тоҕо тылын тамаҕар баар. Эһи оннук эппэтэххит, эһи оннук туохтуугут диэн бу гуманитарнай чинчийии институтун аатыгар. Мин хамар кинилэр олус диэн улахан үлэни ыыта сылдьаллар уонна салгыыр да былааннаахтар, кыахтаахтар. Ити университекка биһиэхэ институт баар. Ити институт олус эмиэ элбэх үлэни ыытар. Вот Галина Алексеевна, бу институттары ыҥырыахха наада этэ журналистары кытта көрсүһүүгэ. Кинилэр эмиэ бэйэлэр туспа көрүүлээхтэр. Тыл уонна культура института диэн уруккунан. саха тылын уонна культуратын факультета этэ, билигин институт буолан турар. Кинилэр аҥардас саха тылын эрэ буолбакка, хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын эмиэ үөрэтэллэр. Сарсын баар буолуохтара төгүрүк Онон кинилэри кытта эмиэ ыкса үлэлиэххэ наада уонна мин санаабар холобура наука дьоно бэйэлэрин өттүлэригэр эмиэ туспа олороннор дьүүллэһиэхтээхтэр, туох эрэ биир санааҕа кэлиэхтээхтэр этэ. Бу гуманитарнай чинчийии уонна университет института холобура оччотугар эрэ туох эрэ хамсааһын баар буолуо. Ол гынан баран бу саамай сүрүнэ кэпсэтии баар буолуохтаах. Оччотугар туох эрэ тахсыаҕа. Мин кылгастык бу кафедра туһунан этиэхпин баҕарабын. Холобура, биһиги Быйыл мин бүгүн манна кэлэн эһиэхэ кэпсиирим сүрүн сыала-соруга быйыл биһи кафедрабыт тэриллибитэ 25 сылын туолар. Быйыл күһүн уонна бу а то биһиэхэ университекка били үөрэх дьылынан 2007, 2018 үөрэх дьылыгар биһиги кафедрабыт тэриллибитэ 25 сылын туолар. Ону тэҥэ ол иннинэ өссө 10 сыл иннинэ специализация диэн аһыллыбыта историко-филологическай факультетка ол эбэтэр 35 сыла. Онон мин санаабар биһиги күһүн эмиэ эһигини кытта көрсөн, кэпсэтэн туох эрэ бэйэбитигэр да туһалааҕы истиэхпитин баҕарабыт үлэлии сылдьар журналистартан. Холобура, ити кыдьык тыл боппуруоһугар өссө биири мин санаабар Анатолий Николаевич саамай сөпкө этэр да бу тылы сахалыы сахалытыы эрэ буолбакка саҥа тыллары үөскэтиэхтээхпит саха тылын. Холобура ити музей диэни түмэл диэн үчүгэй бай тыл баар диэн ону тоҕо туһаммаппытый уонна билигин ити норуокка норуот тылы оҥорор биир өттүнэн эһиги эһиэхэ сыанабылы норуот биэрэ суруналыыстарга суруйааччыларга тылы туһаныыга холобура биһи ону хайдах үлэлиэхтээхпит или автобуска билин хахалы биллэрэр буоллулар дии тохтобулу Дьонно олох киһи истэ-истэ кэлэйэр дии. Ону мин бу институт үлэһиттэриттэн ыйытыахпын баҕарам. Мээриэлэр биһиэхэ маннык диэн эппиттэрэ. Институту кытта оҥорбуппут диэннэр. Ону наһаа дьикти, интэриэһинэй баай. Тоҕо инньэ диэбиттэрэ эбитэ буолла. Баҕар ким эрэ үлэһиккит кыттыбыта буолуо. Ити холобура художественнай мусуой дииллэр дии. Ону тоҕо бу түмэл иин итинник тыллары туттубаттар. Ити элбэх киһи саха дьоно ини истэ-истэ автобуска дэлби сөбүлээбэтин биллэрэр. Ол курдук ити механаар журналистар тоҕо хуруйбаккытый хаһыаккытыгар, тоҕо ити проблеманы туруорбаккытый. Холобура, мин эмиэ омуктарга омуктар журналистар, журналистар Оһе активнай буолуохтааххыт инник вопростарга, олоҕу уларытарга, ол политиканан, экономиканан эрэ аҥардас дьарыктаммакка, инник боростуой вопростарга, ол боростуой вопрос биһиги күннээҕи олохпутугар дьайар. Ити холобура ол автобус да вопроһа көрдөххө кыра вопрос курдук. Аны ити туохха онно баһаам дьон сылдьар бу автобуска туһанар. Ол иһин баһаалыста эһитиннэ эмиэ бэйэҕит болҕомтоҕутун хатыйтигит. Онон бу биһиги кафедрабыт, отделениебыт инникитин даҕаны оттон биллэн турар ыччаты бэлэмнииргэ үлэлиэҕэ бу биһиэхэ манна аҕыйах студент кэлэн олорор. Уонна дьэ кинилэр инники дьылҕалара бу хаһыакка тиийэн хайдах буолуохтааҕый диэн онно дьэ кырдьык эмиэ бииргэ үлэлиэхпитин наада. Ол иһин мин өрүүтүн этэбин бу эрэдээктэрдэр, редакциялар эһи биһини кытта эмиэ бииргэ үлэлииргитин өссө күүһүрдүө этигит. Холобура, мигин олус долгутар практика вопроһа. Оҕолор, үгүс оҕолор тиийэн бараннар практикаттан дэлби халлан кэлэллэр. Бу кинилэри сорох редакциялар туохха туһаналлар? Бар кэл, ону аҕал, маны кын. Практика сүрүн сыала аҥардас оҕону туһаныы эрэ буотах көмөлөһүннэрии биллэн турар көмөлөһүөхтээхтэр. Ол гынан баран эһиэхэ тиийэн кинилэр үөрэниэхтээхтэр. Эһи хайдах үлэлииргитин көрүөхтээхтэр. Мин санаабар ону сорох редакциялар онно болҕомтолорун улаханнык хатаабаттар. Бу биһи туохпут сайтка страницабыт филологическай факультет иһигэр баарбыт. Холобура, бу кафедра туһунан эттэххэ, 2014-2015 үөрэх сылыгар ити министерство хакааһынан чинчийии ыытан тураллар. Онно биһиги бу 60 бастыҥнар ахсааннарыгар киирбиппит. Төрдөн иккис миэстэҕэ сылдьабыт. Ити араас элбэх көрдөрүүнэн барыта Россия үрдүнэн 200-тэн тахса университекка, институкка үрдүк үөрэх кыһатыгар бу университет биллэн турар үөрэх кыһата диэн тыл баар дик туһаныллар диэ элбэхтик тоҕо ону биһи умнабыты бүгүн ким даҕаны ааттаабата ди оскуола университет институт диэни били хахалытыммытын хоччо сөбүлээбэт курдуктар ол гынан баран үөрэх кыһата диэн баар ди туһаныллар ди тоҕо ону тут үрдүк үөрэх кыһата университекка мин санааҕар элбэхтик дьон оннук туттар үрдүк үөрэх кыһата диэн биллэн турар ити ардыгар холобура институт диэни кыдьык баҕара онно толкуйдуохха үөрэх кыһата университекка сыһыаннаах буоллаҕына онтон научнай институт биллэн турар атын тылынан холбуллуохтаах буолуо Ол аата биһиги ити көрдөрүүбүт куһаҕана суох диэн биллэн турар бу 25 сыл түмүгэ бу манна да көстөр диэххэ сөбүй. Холобура, биһи бири сүрүн уратыбыт биллэн турар саха тыла уонна биир хайысхабыт аҕыйах ахсааннаах омук омуктарбыт тылларынан суруналыыстары бэлэмниэхтээхпит диэн гынан баран биһиэхэ туойбут ити кыаллыбат да кыаллыбакка да иһэр биирдиилээн оҕолору оҕолор үһүххэ киирэннэр үөрэнэллэр бүтэрэллэр ол гынан баран бэйэлэрэ тылларын баһылаабакка кэлбит холобура хотугу ахсааннаах оҕолор нууччалыы тылынан саҥараллар эбэтэр сахалыы тылынан саҥараллар бэйэлэрин тылларынан буолбакка бэйэлэрин тылларын үчүгэйдик билбэттэр ити эмиэ биһи холобура биир хайысхабыт буолуохтаах этэ гынан баран холобура кыаллыбат ол онно үлэлиир былааннаахпыт холобура харсын биһиги эмиэ бу бэйэбит үлэбит чэрчитинэн хотугу филология кафедрата Варвара Григорьевна Белолюбская халалтатынан эмиэ студеннарга семинар ыытыахтаахпыт. Ол онно итиннэ кэпсэтиэхпит тиһаныгын хайдах алгы үлэлиирбитигэр. Аха, бу туох дьэ биллэн турар рекламнай диэххэ дуу баҕар үөрэххэ киириэн баҕарар оҕолор баар буоллахтарына ити ордук улуус хаһыаттарыгар кинилэр киирэн маны үөрэтиэхтэрин көрүөхтэрин сөп. Холобура билигин биһиги икки таһымҥа үөрэтэбит бакалавриат, магистратура. Бу биллэн турар ИГИЭ нуучча тыла быйыл эһиилгиттэн нуучча тыла уларыйар ИГИЭ эһи билэргит буолуо быйыл уруккунан хаалар ИГИЭни туттараллар оҕолор ол гынан баран кэлэр сылтан улахан уларыйыы киирэр онон биһи анаабытыгар бу эмиэ биһиэхэ туһалаах холобура кырдьык бу ИГИЭ аҥардас тугунан эрэ барда үөрэтии ис дьиҥин литература ис дьиҥин өйдөөһүн суох диэххэ сөп. Оҕолор оннооҕор мин оҕолортон ыйытааччыбын ардыгар ити эһи ханнык саха классиктарын билэҕит диэн. Биллэн турар Кулаковскай, Ойуунускай, Алампа дииллэр. Уонна атын народнай суруйааччыларбытын билэр оҕо аҕыйах. Холобура Күннүк Уурастыырабы, Эллэйи, Элли Кэристиини. Онон ти киһи онтон бу оскуола программата олус диэн дьадьайда дии саныыбын. Кыччаата литература уонна тыл чаастара кыччаатылар. Ол биллэр биһи оҕолорбутугар, биһиэхэ үөрэххэ кэлбит оҕолорго. То бу маны эһи бары өйдүүгүт, журналистика тоҕо наадатын, тоҕо үөрэтэбитий, биллэн турар, биир өттүнэн журналистика ханнык баҕарар үөрэҕи бүтэрбит талааннаах киһи үлэлиэн сөп. Ол да буоллар, биһиэхэ кафедраҕа отделение кэллэҕинэ кини жанр диэн тугун уонна бу ити бу бүгүн кэпсэтэр боппуруостарбытыгар журналист тоҕо стиллэри тутуһуохтааҕый, тыл стилин билиэхтээҕий, тутуһуохтааҕый итиннэ үөрэтэбит. Биһи историяҕа үөрэтэбит. Холобура, дьэ билигин мөккүһэбит бу ханнык хаһыат бастакы этэ диэн. Онно историяны билбэт журналистар дьэ буккуйан ааҕааччыны дьону буккуйаллар. Мин санаабар биллэр, оттон бастакы хаһыат сахалыы тыллаах хаһыат икки тылынан тахсыбыта нууччалыы сахалыы якутский край саха дойдута биһи онтон ааҕыахтаахпыт 1907 сылтан ол коммунистическай большевистскай хаһыаттан буолбакка ону дьэ биһи мөккүһэбит аны туран хаһыат типология диэн баар типология туохтан тутулуктааҕый хаһыаттар кинилэр ис хоһоонноруттан тус-туспа арахсаллар холобура. бу государственна диэн ханнык хаһыат ааттыахха сөбүй. Ити инник киирэн бардаха инне элбэх вопрос үөскүүр, ону элбэхтик кэпсэтиэххэ сөп уһуннук. Ол гынан баран дьэ биһиэхэ үөрэххэ киирбит оҕо биллэн турар ити вопростары тугун төрүтүн төрдүн үөрэтэн тахсар. Онон кини механавар үлэлииригэр чэпчэки уонна элбэх да билиини. То биһи бу эһигини кытта баргытын кытта үлэлиибит. Практика бараллар. Аха, манна оттон хорох хаһыаттарга ити халайааччылартан олус элбэх тутулуктаах биһиги уонна бу кафедра тэриллиэҕиттэн эһи бары баҕар өйдүүргүт буолуо хорохтор кафедра тэриллиитигэр Василий Васильевич Кириллин уонна Валерий Васильевич Качаев курдук үлэлии сылдьар саха уонна нуучча биллэр биһиги суруналыыстарбыт кыттыбыттара Виктор Иванович Журавлев. Онон оччоттон ыла биһи практик журналистары кытта үлэлиибит. Холобура, быйыл биһиэхэ бу Евдокия Семеновна үлэлии сылдьар. Ону тэҥэ Петр Сергеевич Васильев, бу Чакур Николаевич былырыын эмиэ хас даҕаны лекцияны икки сылаахпыта уонна ону тэҥэ Евдокия Игнатьевна Избекова. Дьэ, биһи өрүүтүн инник кинилэри ылан ыҥыраммыт дисциплиналары биэрэллэр оҕолорго. Ол олус наадалаах, туһалаах дии саныыбын. Уонна биир өттүнэн элбэх көрсүһүүлэри тэрийэбит. Үлэлии сылдьар журналистар кэлэн оҕолору кытта кэпсэтэн, ону тэҥэ бу биһиэхэ Москваттан или омук сириттэн даҕаны ити журналистары ыҥыран холобура билин бу саас Финляндияттан кэлэ сылдьар журналист семинар ыытыахтаах. Ити барыта оҕолор кинилэр билиилэрин кэҥэтэргэ, дириҥэтэргэ олус туһалаах дии саныыбын. Биһи миттэн бөһүрүн боппуруоһум эһиэхэ үлэлии сылдьар журналистарга биһи магистратура диэн аспыппыт. Магистратура туохха нааданы? Ити холобура билигин госслужбаҕа уонна туох үөрэх үөрэхтээһин сокуонугар ирдэбил быһыытынан киирдэ. Бакалавр үөрэхтээх киһи туга туох дииллэрий ограниченный да карьерата онтон үрдүк дуоһунаска тахсыахтаах киһи биллэн турар магистр тугун званиетын үөрэҕин ылбыт буолуохтаах диэн. Онон биһи бу үс хайысхабыт инникитин ити биллэн турар мин санаабар хаһыатчыттарга журналистарга кинилэр эмиэ редакция главный редактор эбэтэр халайааччы буоларыгар бу дьайыаҕа диэн тоҕо диэтэргэ магистратура аҥардас наука эрэ буотах бу биллэн турар салайыы боппуруостарын эмиэ кинилэр үөрэтэллэр холобура бу периодическая печать диэн Олег Дмитриевич Якимов салайар язык и стиль масс-медиа диэн Лена Николаевна Павлова уонна политическая журналистика диэн Валерий Борисович Наткин. Холобура, бу быйылгыттан икки хайысхаҕа бу Павлова Наткин хайысхатыгар заочнай диэн киирдэ. Онон холобура тыа сирин журналистара эмиэ үөрэххэ туттарсан заочно киириэххитин сөп диэн. Ото бу хайысхаларынан арый дириҥэтэн ханнык предметтары үөрэтэллэрин, туохха чопчулуулларын уонна бу докумуону туттары ити бэс ыйын бүтүүтэ 19 чыһылаттан от ыйын бүтүүтүгэр биир ый устата дьэ быһа холуйан эттэхэ биир ый устата бу эһи докумуоҥҥутун туттарыаххытын сөп диэн уонна атырдьах ыйыгар магистратура собеседование буолуохтаах. Ол барыта ити график уонна сайтка тахсыаҕа бу кулун тутар диэки туох түмүк бу приемнай комиссия түмүк дьаһала тахсыахтаах. Бу оттон политическая журналистика туохха наадата уонна сүрүн сыалларата маны кэпсээбэккэ иһи бара өйдүүгүт, билэҕит дии Уонна дьэ бу мин манна биир эмиэ тохтуохпун баарам биһи бу үөрэтиини тэҥэ научнай исследовательскай үлэнэн эмиэ дьарыктанабыт. Холобура биһи сүрүн тиэмэбит ити Якимов дьарыктаммыт билин дьарыктана сылдьар этнические СМИ диэн уонна история журналистики икки хайысхаҕа. Ана Олег Дмитриевич элбэх монографиялаах. Бу Саха сирин журналистикатын историятын сүрүн хайысхаларын ордук бу бэчээт сайдыытын диэххэ сөп дуу. Кини бу үөрэппит киһинэн Якимов буолар, ону биһи салгыыбыт, дириҥэтэбит. Уонна бу улуус оройуон хаһыаттарын үөрэтии, аны мин былырыын өссө этэн турабын, бу туһунан кэпсээн турабын. Быйыл ол үлэбитин чөмчөтөн, бу сотору кэминэн ити кинигэ тахсыахтаах. Ону биһи биллэн турар бу департамент уонна союз нөҥүө эһиэхэ оройуон хаһыаттарын үлэһиттэригэр тириэрдэ сатыахпыт. Олус диэн мин санаабар интэриэһинэй түмүктэри көрдөрөр бу журналистар эппиэттэрэ. Уонна биллэн турар улуус хаһыаттара баар буолуохтаахтар. Мин ити бүгүн эмиэ Ил Түмэҥҥэ көрсүһүүгэ сылдьыбытым. Онно депутаттар кытта кэпсэтиигэ депутаттар үгүстэр инньэ диэн өйүүллэр. Улуус хаһыаттара баар буолуохтаахтар, улуус хаһыаттара хайдыахтаахтар. Ону хайдах хуолунан хайдах халгыы баралларын бииргэ тобулуоххайын диэн. Онно иһи баһалыста эмиэ үлэлии сылдьар дьон бэйэҕит санаатын этиэтигит. Холобура, мин ону тиги кэлин өссө этиэҕим. Уонна бу биһи маннык прикладные проекты диэн бу холобура бу каталог СМИ Якутии 1887 сылтан бу 2015 сылга дылы маны оҥордубут. Ону бүтэрэн билин ити энциклопедический словарь диэҥҥэ бу киириэхтээх. Онно бу как раз ким Галина Алексеевна көмөтүнэн аны туран персоналии диэн оҥордубут. Онно тэн 93 киһи ол энциклопедическай словарьга киириэхтээхтэр. Уонна бу биир хайысхабыт история СМИ диэн 85 уонна 2010 сылларга диэн бу дьэ база данных бу олус уустук эбит ордук уустук бу тоҕуон сыл кэннэ улуустарга даҕаны онноор бу куоракка элбэх хаһыат сурунаал үөскүү-үөскүү аҕыйах нүөмэр тахсан баран сабыллан хаалбыта элбэх аны телевизионнай радио станцияларбыт эмиэ өр үлэлээбэккэ хабыллыбыттар ону аны ким да ону тиспэтэх хаһааҥҥыттан хайдах үлэлээн кэлбиттэрэ ханна да суох эбит, бииргэ түмүллүбүт ол иһин бу үлэ өссө салгыы барыахтаах. Ону онноор мин билэр буолан бу киһи таһаара сылдьыбыта хаһыат диэн, ону киниэхэ эрийэн ыйытабын. Киһим бэйэтэ өйдөөбөт. Хаһан бастакы нүөмэрэ тахсыбытын, хаһан бүтэһик нүөмэрин хаппытын. Биллэн турар, барыта умнуллан ааһан иһэр, ону биһиги билин бу үлэлии сылдьар дьон тоҕуһуну сыллартан ону мин эһиэхэ эмиэ ити бу үлэҕэ көмөлөһүөххүт этэ диэн. Оттон биллэн турар ити бу 203 туох киирдэ ити энциклопедическай словарга ол гынан баран холобура мин онно сорохтору түмэн киллэрбитим бу туох рукописное издание диэн эбэтэр улусные районные газеты диэни биир түмүк биир ыстатыйа быһыытынан киирбиттэрэ уонна ведомственные корпоративные издания гинниче онон иннэ үлэ өссө элбэх күүтүллэр онно мин эһиттэн бу үлэлиир дьонтон эмиэ көрдөһүм этэ биһи сотору кэминэн маны бу университет сайтыгар кафедра страницатыгар бу туохпутун таһаарыахпыт онно биһи эһиги бэйэҕит туохпут электроннай почтанан билэр дааннайдаргытын ыыта этигит онно өссө кэлин Мин өссө баҕа санаам диэн бу хас биирдии хаһыакка хас сылтан хас сылга ханнык ким редактор, главный редакторын үлэлээбитин ону эмиэ суруйуохха диэн. Холобура, улуус хаһыаттарыгар ол үксүлэригэр баар. Ону түмэн, холобура, биһиэхэ ыыталлара буоллар, биһи ити туохха киллэриэ этибит. Уонна кэлин маны хин биир кумааҕыга тахсыбыт ордук диэн ити каталогпытын кинигэ быһыытынан таһаарар былааннаахпыт, баҕа санаалаахпыт. Бу ити бу тахсыахтаах кинигэбит улуус хаһыаттарын ырытыы бу туох муус устарга тахсыахтаах Новосибирскайга билин бу сүрүн тугун холобура ити обложкатыттан диэбиккэ сүрүн макетын корректуратын барытын бигэргэттибит онно бу 34 редакцияттан 21 редакция сорохтор эппиэттээбэтэхтэрэ уонна бу журфак МГУ туга факультета биһиэхэ үлэлэспиттэрэ бу Свитич Луиза Григорьевна уонна Смирнова Ольга Владимировна диэн биһи студеннарбыт кинилэр кинигэлэринэн үөрэнэллэр бу биһи Россияҕа эмиэ биллэр специалистар Онон мин санаабар бу интэриэһинэй чинчийии ыытылынна. Бу 60 киһи эппиэттээтэ, журналистар. Онтон 14 редактор, 46 журналист. Бу эппитим курдук 24 хаһыат кыттыбыта, ол 71 бырыһыаннара диэн. Ити улуус хаһыаттара. Уонна бу сүрүн түмүктэрэ диэн Хотя то мана механабар бириэмэ туох быһылаах уһаатыбыт. Онон маны кэпсии барбакка кинигэ таҕыста кинигэ эһиэхэ тиийиэҕэ, ону баһалыста билсээрин. Бу рекомендация диэн оҥорбуппут маны Ил Дархаҥҥа уонна департамеҥҥа тиксэрэн турабыт. Ону механабар биһиги халалтабыт олус болҕомтолоохтук сыһыаннаспыта бу биһи оҥорбут рекомендациябытыгар. Онон механаар биһи бу улуус хаһыаттарыгар бэйэбит төһө кыалларбытынан эмиэ туох өйөөһүн оҥордубут дии саныыбын. Бу халгы хайдах үлэлииргэ диэн ити мин маннык проект этэргэ модель современной улусной районной газеты диэн де хайдах буолуохтааҕый билин кэм кэрдии уларыйа турар элбэх республиканскай таһымнаах хаһыат сурунаал да баар интернет киирдэ ити WhatsApp тарҕанар билин ардыгар дьон били бары сонуну туох курдук биир новостной лента нууччалыы эттэххэ ылыналлар ким ханна суруйбутун ким авторын өйдөөбөттөр мин оҕолортон ити оскуола оҕолоруттан даҕаны студеннартан да ыйыттахпына а оннук баар этэ биһи ханна эрэ аахпыппыт а оннук туоха аахпыппыт дииллэр били фейсбукка ду ханна ду онтон автора кимий диэн ыйытабын ханнык хаһыаттан ылыллыбытый или ханнык туохтан телевизор аны өйдөөбөттөр киниэргэ барыта биир күдүк информация аны онно хаамай кутталлааҕа диэн тугуй ити фейковай диэн бүгүн билигин дьэ моднай тыл баар буолла альтернативные новости фейковые новости диэн ити Америкаҕа быыбар кэнниттэн Онноор ити Америка саҥа президена бэйэтэ ону туттар, ол иһин билин журналистика термина курдук буолан хаалла уонна бу биһигини кытта журналистиканы кытта тэҥҥэ турар ити холобура кини твиттергэ суруйар сүрүн быһаарыыларын ону барытын аан дойду барыта дьүүллэһэр кэпсэтэр ол биһигини журналистиканы били үлэлии сылдьар билиҥҥи баар системаҕа олус куһаҕаннык дьайар. Биһи ону пока өйдөөбөппүт. Ол эбэтэр биһи ааҕааччыларбыт уларыйаллар. Кинилэр ол Твиттергэ ду туох, Фейсбукка ду аахпыттарыгар итэҕэйэллэр, хаһыакка буотах, журналга буотах, телевизорга буотах. Ити олус мин биир кутталлаах хайысха хайдан эрэр ити. Ол иһин биһиги дьэ бу улуус хаһыаттара хайдах буолуохтаахтарый маннык усулуобуйаҕа. Ону эһи баҕар манна улуус хаһыаттара бэйэҕит санааҕытын эмиэ суруйуоххутун сөп этэ. Онно оттон биллэн турар санааҕыт диэн ити мин таах этэбин. Дьиҥинэн эһи структурно хайдах буолуохтааххытый диэн. Эһи хайдах кими бу правительствоны кытта үбүлээһиҥҥит, улуус салалтатын кытта, улуус дьаһалтатын кытта хайдах сыһыаҥҥыт буолуохтааҕый? Ханнык эһиги туруктаах буоларгытыгар туох нааданый диэбиккэ ыллыстя. Ити итинник вопростарга уонна бу 85 сылтан ыла биһи перестройка гласность киирэн журналистика олус күүскэ уларыйда. Ити ордук биллэн турар это 2000 сылынан примерно ити кэм 10 сыл уларыйбыта бүппүтэ диэххэ сөп. 2000 сылтан атын кэмнэр кэллилэр. Ол да буоллар биһи бу билиҥҥи тугу үөрэтиэхпитин баҕарабыт история историяны эрэ буолбакка билиҥҥи система хайдах система а то система күн аайы уларыйа турар ити 2015 сылынан диэн биһи каталогпытын онон ну как бы быспыппыт ол кэм баран бу 16 сылга эмиэ уларыйыы бөҕө киирдэ холобура бу саха медианы далан көрдөххө Якутия Саха сирэ блин эмиэ олох атын хаһыаттар типологиянан ол иһин ити барыта уларыйа турар ну журналистика эмиэ олох курдук уларыйа турар ну живой организм была дии журналистика даҕаны тыл даҕаны в общем бу биһи сүрүн хайысхаларбыт ону мин эһиэхэ эйиэхэ бу кэпсээн бараммын аҥардас манан эрэ бүппэккэ эһигини кытта сибээспитин биһи халгыахпытын баҕарабыт. Онно биллэн турар журналистар союзтара, онно билин управление бииргэ үлэлиибит, өссө да онно көмөлөһүөхтэрэ уонна бу саха тыллаах журналистика эрэ буолбакка, биһиэхэ нууччалыы тыллаах, ол нууччалыы тыллаах журналистика өссө кимээһиннээх ардыгар ити эдэр ыччакка уонна аны биир биһи кыһалҕабыт кыра аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларынан тахсар хаһыаттарга, сурунаалларга, телевидение онно эмиэ төһө кыалларынан көмө оҥоруохтаахпыт диэн ити мин бүгүҥҥү тугум эһиэхэ көрдөһүүм онно, онно бары бииргэ үлэлиэххэйин уонна кыаллар буоллаҕына баҕар бу управление өттүттэн, министерство өттүттэн биһи биир уопсай программа оҥорон үлэлиэхпитин баҕарабыт. Аха, онон бүттэ. Күндү семинар кыттыылаахтара, лекция ааҕааччылар, улаханнык махтанабыт эһиэхэ бүгүн бу тыл проблемата күүскэ турар, сытыытык турар диэн наада оҥостон кэлбиккитигэр сыа саҥартан буола бырастыы гыныҥ. Уонна бу дьиҥ чахчы тыл ыраас сапка тутуллубута биһигиттэн хас биирдибиттэн тулуктаах. Онон бүгүн ти вопрос эппит ээ ыйытык курдук эппиттэрэ дии туох тылдьыты хайдах ылабыт диэн. Тылдьыт ханнык баҕар маҕаһыыҥҥа таланар. Онтон баһаалыста ылыаххытын сөп.